ورحمة الله تعالى وبركاته. الله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. ثم الصلاة والسلام على هذا الرسول الأمين الذي أرسله الله وجعله داعيا إليه بإذنه وسراجا منيرا، وقام بحق التبليغ، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين، وعلى آله الغر الميامين الذين وصفهم الله في محكم تنزيله بقوله: يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا، وصحابته الذين نصروه في ساعة العسرة، وعلى كل من اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أساتذتي ومشايخي، آبائي وأمهاتي، زملائي في الكفاح، إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musilimoolu, alifaalu la yaamaroo kaŋ, aniŋ i la kandandiroo kaŋ, aniŋ i la karandiroo niŋ i la kuluuroo kaŋ. I la karandiroo niŋ i la kuluuroo, n ye miŋ foloo yitandi n na kumoo kono, wo le mu ŋa n faŋ koosa seytaani la. Aniŋ seytaani maaba diŋ koloo miŋ ye a loŋ, niŋ a maabota jee, a jee maŋ diyaa soko ka a fintindi. Seytaani jawuyaata ɲaa wo ɲaa, koloo miŋ a ka maabo a kono, wo le jawuyaata a faŋo ti. Wo le ye a tinna i ko, نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Kaatuŋ seytaani ka maabo daamiŋ, niŋ i ye a je a bayoo koleyaata, a ka hadamadiŋo jaatoo le fara hadamadiŋo niyo kono, a ye taa maabo jee. Moo duŋ ka bori fo a si a niyo le kanandi. Miŋ maabota a niyo kono, niŋ a ko a be wo bondi la, a be koleyaa la le fo niŋ a ye a faŋ dii Ala la, Ala le miŋ ye niyo laadulaa loŋ, wo le si a bondi noo a ye. Woto Alamaa Ala ye m maakoyi. N na ɲoolu niŋ moo toomaalu, m be ɲiŋ fo la ali ye ko, beŋo maabee niŋ kaɲee buka ke kiliŋ ti. Niŋ i maabeeta beŋo to, i ye a kata fo ite maŋ soŋ i dee la, i naata a kata fo moolu fanaŋ maŋ i lamoyi noo i bulu, ite ye kuu noo le Ibuliisa maŋ miŋ noo. Niŋ ite naata a fo Ala maŋ tanka la seytaani ma, Ibuliisa ka ite fanaŋ je le. Baawo diyaamulaa buka i lamoyi, a daa ka a kata le fo moolu fanaŋ kana i lamoyi. Aduŋ gamoolu wo, ziyaaraalu wo, magaloolu wo, niŋ siwiiloolu miŋ bee ka faa jee, a bee ka faa lamoyiroo le kamma, niŋ lamoyiroo maŋ ke nafaa maŋ soto a bee la. Woto n si ɲoo maakoyi. Saayiŋ seytaani ye a kata le fo ɲiŋ beŋ siifaalu, a kana fo. Bari n kana kuma soto jee n niŋ miŋ be wuli la. A ye wo dookuu le. Fo saayiŋ moolu ka i faŋ jayi ɲiŋ na ko saayiŋ Alla, saayiŋ tantaŋolu ŋa n faŋ dahandi wo la le. Bari ali maŋ naa kuu muta ali be kese soto la miŋ to. Ali ye fo ɲoo Madiba doŋo la, wo mu tooɲaa ti de. Bari ali taata miŋ fanaŋ to, ali maŋ kese soto jee. Feŋ maŋ a tinna, a ye a kata le fo ali kana feŋ moyi jee. Wo tuma n si moo wo moo ye i faŋ maakoyi, moolu kana a fo i ye i dee, kaatu miŋ ko i ye i dee, wo dulaa to wo jutu te i la le. Niŋ m be Ala tanka la seytaani ma, n faŋolu kana ke seytaani ti. Alamaa moo kana ke i faŋo ye seytaani ti, soko i si ke i tanoo ye seytaani ti. M be bula la alifaalu tundunoo nooma, i ye a loŋ nte n faŋ kanandi la seytaani ma, i ko ŋa kumoolu yele Ala too la, wo le mu بسم الله الرحمن الرحيم ti. Aduŋ kiilaa ko, اسم لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. Too lom, niŋ a tambita a ye miŋ tara tiɲaariŋ a ka a dadaa le, miŋ ye a bayindi naŋ i ka dadaa le. To m be Ala daani la mantaa beŋo la. M be Ala tentu la. Maabee doroŋ siita Ala tentoo ma le. Seruŋ niŋ serunkoo niŋ minnu ye a ke jaŋ. Hamoo niŋ ŋaniyoo be n niŋ i bee la ka maabee, Ala ye doolu maabee, Ala maŋ doolu maabee. Woto yaara maabeeroo maŋ ke moo la feeroo niŋ i la katoo ti, wo mu Ala la sooroo le ti. Ate le ka wo laɲini moo ye miŋ diyaata a ye. Wo ye a tinna maabee mu kawandi le ti. Kaatuŋ Ala la mantaa beŋo i si wo soto jee kiliŋ. Miŋ keta kunuŋ i ɲaa la, bii fanaŋ keta i ɲaa la. Bari kawandi le mu ko kunuŋ i niŋ miŋ ye a ke bii i maŋ a je. Koraa taata daamiŋ, i fanaŋ buka taa wo to. Maabee mu kawandi le ti. Kuniŋ ne fanaŋ mu tuma doo i niŋ doo faamata ɲoo la, a ye i maakoyi le fo i niŋ wo ye ɲoo je. Wo ye a tinna i si feŋ soto noo jee le kuniŋ maŋ miŋ soto. A ye maabee a la faŋo la fondiŋ sireyaa la. Aduŋ i ye a je, i ko i moo wo moo la, ali ye ali buloo seyi kaari ma. Ali ye ate le je, miŋ be a kooma, wo le mu bulu seyi moo ti. Ala, niŋ tubaaboolu loota n ka a fo le mooroo, ali ŋa naamoo dii tubaaboolu la. Moolu ye soŋ tubaaboo ma. Bari tubaaboo fanaŋ ɲanta soŋ na Ala ma. Kaatu joŋolu noo kuwo i ka wo ke noo ɲoo ye le. Bari Ala noo kuwo joŋ buka a ke noo joŋ ye. Hani, joŋ buka joŋ balundi noo. Joŋ buka joŋ kendeyaa noo. Wo kumoo kana jahasi feŋ fo i ye a fo ko kaari taata jaararoo la, a kendeyaata. Niŋ opitaaloo mu, a taata opitaali baa miŋ to, janniŋ i be saasaatoo foloo dundi la jee, i ye furee buŋo le foloo ki jee. A kotoo mu miŋ ti, i buka jaararoo noo, i ka booroo le dii. Kaatu jaarari dulaa, wo maŋ ɲaŋ na furee buŋo soto la. Ala ke kuwo, Ala doroŋ ne ka wo ke joŋolu ye. Bari joŋolu ka ɲoo noo to seyi joŋolu la baaroo la le. Doo maŋ kuu doo noo i ye, wo maŋ wo noo. Niŋ i taata doo yaa, wo si wo baakoo ke i ye. Bari Ala ka ate miŋ dii i la, joŋ buka a dii noo i la. Woto m bee kiliŋ kiliŋ na ye, Ala loota i ye kuu la le i faŋo maŋ miŋ noo i faŋo ye. Moo fanaŋ maŋ a noo i ye, aduŋ niŋ a ye i foɲo fanaŋ, moo te a noo la i ye. Woto ate kiliŋ ne be m bee bulu. I faŋo maŋ miŋ noo i faŋo ye, moo te a noo la i ye fanaŋ, ate le ka a noo i ye. Wo dooyaata i fee ɲaa wo ɲaa, niŋ a ye a tu i faŋo bulu, i ko i ye i faŋ kanu ɲaa wo ɲaa, i te a noo la i faŋ ye. Hani wo kaaɲanta ɲiŋ niijiyo niŋ niiseloo ma. Niŋ a ko i ye moo wo moo i faŋo ye i la niijiyo, niiseloo muta i faŋ ye. Saayaa koleyaata ɲaa wo ɲaa, moo wo moo si paree i ye faa i ye dahaa. Ŋa a tentu a la neemoo la, aduŋ a la neemoo be waramaa, wo le mu kaaloo. N be sali la kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Kee, joŋolu bee kono ate le mu joŋo ti. Daafeŋolu bee kono ate le mu daafeŋo ti. Biriŋ a ye a loŋ joŋolu bee kono ate le mu joŋo ti, ate le ye a kata fo bee si ke joŋo ti. I ka ke jumaa ye joŋo ti? A maarii. Ala koolaa maŋ soŋ feŋ doo ye ke feŋ doo la joŋo ti. A kiliŋ ne mu Ala la daafeŋo ti. A ye miŋ daa ɲiŋ kamma fo a si ke n ye exemple ti. A fanaŋ naata lafi ɲiŋ na, Ala ye feŋ wo feŋ ke a ye, a ye a ke bee ye. Moo wo moo, baadiŋolu, a beteyaata ɲaa wo ɲaa, kuu doo be keriŋ, a ye wo ŋaniyaa faŋo le. Kiilaa, kuu wo kuu niŋ Ala ye a ke a ye, a ye a ŋaniyaa bee le. M maŋ a fo a ŋaniyaa musilimoolu ye. Wo le ka a niŋ kaafiroolu duŋ keloo to, fo a mu miŋ ti fo i si ke wo ti. Aduŋ moo wo moo mu miŋ ti, i ye wo maabo le fo doo kana ke wo ti. Moo wo moo, niŋ sotoo le mu, niŋ a ye a soto baake, a lafita le toomaa la, a ka wolu so, bari ate ye a siyaa bee ti. Moo wo moo ye kuu kendoo kanu baake tooɲaa la moolu ye, bari i lafita ite ka tambi. Kiilaa le lafita moolu bee ye tambi, a ye labaŋ moolu kooma. A lafita joŋolu la, Ala kanoo kamma. A ye a kata a niŋ moolu sonkata i faŋo la kuwo to. A ye a kata a niŋ moolu keleta i faŋo la kuwo to. A ye a kata moolu ye a kuntu ɲooyaa faŋo la kuwo to. A konkota a to, a feetoota a to, fo a keta tuŋa furee ti a saabu la. Fo moolu si kana doroŋ. Alamaa Ala ye a joo. Alamaa sawoo ke la. Tamboo koolaa, m be n na alifaalu hake boyindi la. Ka harifoo taa, a ye a tara i la yaamaroo le mu awwalan. Bari ŋa ɲiŋ loŋ binaa miŋ fo la, wo fembaa muumee bee be naasiriŋ, i la londoo ye duuma le. I lafita ŋa a ke ɲaamiŋ tuma doo, a te ke noo la wo ɲaama londoo haaloo kamma. Woto miŋ kuntuta, woto m be daani la yanfoo la woto. I lafita ŋa a ke ɲaamiŋ, niŋ n na fooroo maŋ sii woto, m be Ala daani la, Ala la mantaa bendiroo to, Ala ye lamoyirilaalu so fahamoo la miŋ siyaata n na fooroo ti. M be Saatee alimaamoo kontoŋ na, ka a niŋ baara, a la kiilaa remplacer palaasoo la. I ye a loŋ poste wo poste niŋ a be keriŋ, saatee wo saatee aniŋ banku wo banku, feŋ maŋ kuliyaa ka koleyaa miŋ ye alimaameyaa sii. Saŋo bee, ate le ka maabee a bee to. Ka maabee Munkulaa bee to. A ka maabee Ɲamboo bee to. A ka maabee Kulliyo bee to. A ka maabee Futusitoo bee to. A ka maabee Kuyaa bee to. A ka maabee kafuɲoomaroo bee to. Aduŋ dombi a ka kuwolu bee tu jee, miŋ ye a loŋ ko miŋ mu a faŋo haajoo ti, moolu haajoo dadaa kamma. Alimaameyaa maŋ ke fonction diŋ ti. A bee domandiŋo mu salindiroo ti. Bari wo bee, a faŋo ye miŋ bankee ko, lonnaalu le mu, annabiyomoolu keetaalaalu le ti. Aduŋ komi wo bee mu kiilaa le la dookuwo ti, a miŋ londi n niŋ kiilaa teema luŋ miŋ, dookuwo maŋ ate le taa ti, Alamaa dunoo samboo sooneyaa la a niŋ a deɲoolu. M̀ be alkaali baa kontoŋ na n faamaa, ka a tentu a la loodulaa la. Saatee, n faamaa ye a bankee jaŋ ne ko kunuŋ a be nuŋ ɲaamiŋ. Alhamdulillahi, ate tiloo feŋ baa le kafuta n ye. Mbiriŋ moo la karoo la, diinoo la karoo la, kambeŋo la karoo la, ɲoomutoo la karoo la. Haa, kuu kendoo de Ala le ka a ke, bari a ye a ke miŋ jamaanoo la, toodiyaamu wo le taa ti. M̀ be a niŋ a deɲoolu jayi la, m̀ be i tentu la, minnu ka a maakoyi kantaroo la, aniŋ minnu ye wo kambeŋo muta noo a fee. M̀ be ustaazoolu kontoŋ na, minnu be hadarariŋ duŋ ɲiŋ beŋo, i ye i faŋ je la ko moo maŋ i tooɲee, bari niŋ wo nte ɲiŋ niyo mu itolu le taa ti, kaatu kunuŋ itolu le bi jaŋ. Bari i ye ɲiŋ ne miira ko kunkoo niŋ moolu be dendiŋ a la. Doo bi jee niŋ buluɲorondiraalu naata, itelu ye a muta le ko wolu naata i maakoyi le. I la beteyaa kaŋ, niŋ wo nte i be kuu doo le je la miŋ nte wo ti. Alamaa Ala ye i bee kiliŋ kiliŋ naa joo. I be kandandiroo miŋ na, Alamaa londoo kafu la, Ala ye barkoo kafu jee. M̀ be daayira moolu bee kontoŋ na kiliŋ kiliŋ na, ali bee too aniŋ a kontoŋ, aniŋ i la loodulaa ɲiŋ na. Ɲiŋ maŋ ke ko i be londi ɲinoo le la. Bari i be lafiriŋ i faŋolu ye miŋ na, i be lafiriŋ bee ye wo le la. Duŋ niŋ i be lafiriŋ bee ye miŋ na, niŋ i lafita bee ye a soto, i ka i bo i taa le to, i be miŋ to, i ye a cika, i ye a duŋ bee bulu, fo i niŋ bee si deŋ noo a la. Ɲiŋ ne ye a tinna i ye kiriroo ke, ka naa jumaa kaŋ, Ala kaŋ. Aduŋ, kiriroo niŋ a be ke la tooɲaa ti, Ala doroŋ. Miŋ ye a tinna Ala la kiriroo nafaa warata, Ala doroŋ ne la kiriri beŋo moo dammaa le ka fo jee. Moo toomaalu la kiriri beŋo feŋo le ka fo jee. Wo luŋ doroŋ m be a fo la Ziguinchor, n ko i ko président de la République warata ɲaa wo ɲaa, niŋ i ko a bi naa saatee to, taa i lamoyi. N lafita lampoo la le mu, n lafita siloo la le mu, n lafita lopitaanoo la le mu, n lafita marisee la le mu, n lafita ɲiŋ ne le mu, n lafita ɲiŋ ne le mu. I ka feŋ wo feŋ fo i ye, niŋ i ye wo korosi, wo mu feŋ ne ti miŋ te moo ti. Miŋ te moo ti, i ka wo le fo. I be siloo le fo la, i be opitaaloo le fo la, i be marisee le fo la, naŋ-naŋ naŋ. Wolu bee maŋ ke moo ti. Aduŋ niŋ moo maŋ beteyaa, wo bee ka tiɲaa le. Bari Ala beŋo niŋ ali taata jee, janniŋ i be siloo fo la i ye, janniŋ i be marisee fo la i ye, marisee tiyo i ka wo le fo i ye, aniŋ sila tiyo niŋ koridaa tiyo, wo le mu moo dadaaɲaa ti fo a si beteyaa, kaatu niŋ moo maŋ beteyaa, itolu ye a je le ko feŋo bee be tiɲaa la le. Niŋ i taata Ala yaa, a ka miŋ foloo yitandi i la moo. Ala yaa koolaa beŋ warata i fee ɲaa wo ɲaa, i ka feŋ doolu fo miŋ te moo ti. N na marisee la kuwo, n na kunkoo la kuwo, n na faroolu la kuwo, n na feŋkoolu la kuwo, miŋ te moo ti doroŋ. Feŋ maŋ déranger moo. Aduŋ moo le mu Ala la problème ti. Biriŋ Ala ye duniyaa dadaa, malaayikoolu ko a ye i be ɲiŋ duŋ bee duŋ? A ko ŋa a bee dadaa pour moo. خلق لكم ما في الأرض جميعا. Atolu moolu, feŋ feŋ ali ye a je bankoo kaŋ, atolu le ye a tinna ŋa a dadaa. Ɲiŋ na tubaaboolu ka tii le ka taa fo karoo ye santo la jee, i ye taa doloo meŋ jee. Wo maŋ koyaa Ala ye, n ko niŋ a meeta i be jii la naŋ. Moolu le ka wo ke kaawa kuwolu ti, wo nte Ala bulu kuu ti. Feŋ te fa. Kabiriŋ i ka taa fo saŋo santo, a ɲanta i sondi la Ala le ma miŋ ye wo saŋo dadaa. Ka jii fo banku fata worowuloo to, wo nte Ala bulu kaawa kuwo ti, miŋ ye wo dadaa sanji miliyoŋ naŋ, a bi jee a maŋ tiɲaa, wo ɲanta i jeerindi la wo le la. Wo le warata diina ka taa jee ti. Bari tubaaboo ka taa wuloo kono, a ye wula kono feŋolu bondi naŋ wuloo kono. A be suluwolu dondi la, a be jatoolu dondi la, a be feŋkoolu dondi la, i be kuwolu ke la, i ka mooyaalu ke. Bari a faŋo korita ka ke moo ti, a faŋo korita ka ke moo ti. Ka beeyaŋolu diyaamu ndaa a be noo. Ka wuloo kuluu niŋ a be marisee kono, a ye suŋo loo, a ye suŋo muta, moolu maŋ a loŋ. A ye wo noo. Dorogoo ye tara moo bala, wuloo ye a sumbu, a ye a muta. A ye wo noo, bari ate faŋo maŋ ke noo moo ti. Parce que ka ke moo ti koleyaata le. Muŋ ne ka moo ke moo ti, wo loŋ jikkoo ti. Jikkoo duŋ, feŋ maŋ ate koleyandi. Moo wo moo ye a loŋ ne ko i naasita feŋ ne la jee. Miŋ timmata, wo mu Ala le ti, niŋ i lafita timma la i be Ala le lamoyi la. Wo ye ate kacaa koleyandi. Wo le ye a tinna jamaanoo, kuwo bee ka taa kuŋ ne, kuwo bee be taa to. Moo dammaŋ ne ka seyi kooma. Ali a korosi, keebaalu niŋ i kuyaata i la, saayiŋ jamaanoo bii moolu. Aduŋ kunuŋ muru buŋolu le be nuŋ jaŋ, moolu ka i laa basoolu kaŋ. Yiri fatamaalu, moolu ka i laa nuŋ wolu le kaŋ. Pajaasi koloŋolu, moolu ka i laa wolu le kaŋ. Laaraŋ dabamaalu, moolu ka i laa wolu le kaŋ. Bari a je wo tumoo le diyaata bii ti. Wo tumoo mooyaa be keeriŋ, saayiŋ mooyaa seyita kooma. Bari matérielolu wolu be taa to. Wo le ye a tinna wo jamaanoo soolata ka kacaa diinoo la. Saatee wo saatee niŋ i faamata jee, niŋ i naata i si buŋ kutoolu je, i si kuwolu je, i si pareeɲaa kutoolu je. Wolu bee bi taa ɲaato. Bari niŋ i taata koridaa wo koridaa kono, i si lafi le kiidee la mooyaa la jee. Moolu ka yelema ka ke beeyaŋolu ti. I ye buŋolu ɲiiɲandi komi arijana. A mira ɲiŋ lookuŋ tambilaa la, m bota Tubaabuduu, niŋ i taata wo to i ka a loŋ wo le ko, mooyaa la tuŋarankeyaa mu masiiboolu ti niŋ matérielolu bee taata ɲaato. Woto ali la ɲiŋ beteyaata. Wo ye a tinna ali la kiroo sababoo mu miŋ ti, ali naata ntolu le maakoyi. M fanalu ŋa saroo ke naŋ Jasiŋ bankoo kaŋ, alifaalu ye m bula naŋ. I ye a loŋ miŋ be ali to wo le be i to. N na Jasiŋ radio directeur Cheikh Jallow, a ye a la fondinkee dii n na naŋ ko kumoo miŋ be bankee la jaŋ to, alifaalu be miŋ bankee la jaŋ, jamaanoo bee la soola kuwo loŋ. Wo se a tinna ntolu fanaŋ nu minnu be meeyaariŋ ali la bankee betoolu la, niŋ a futata m ma, a si n kafu ndaŋ hamoo la, a si n kafu fanaŋ hakkiloo la. Dombi ɲaalu janfata, bari dombi tuloolu janfata ɲaalu ti, miŋ maŋ maabee ɲaa la, dombi tuloo si taa maabee. M be ali daani la duwaa la kafoo ye, m be ali daani la duwaa la wo raji buŋo ye, aniŋ fondinkeelu minnu ye ɲiŋ kurukuru alifaalu la yaamaroo kaŋ, aniŋ a kurukuruta saatee miŋ to, aniŋ alifaalu minnu faŋolu la yaamaroo ye a saabu, fo Ala si saabu ɲimmaa ke m bee ye. I ye kacaa miŋ dii n na, a kono fanuta, a deteta. Wo le mu jamaanoo jomoli kuwo miŋ be keeriŋ. Kaatu koloŋ juloo la buloo buka julutiyo kijoo tee niŋ julu bondiraŋo be a bulu, bari niŋ julu bondiraŋo faŋo bulata, a ka problemoo soto le. Mooyaa buka problemoo soto duniyaa kono miŋ si mooyaa tiɲaa. Miŋ ka problemoo soto, a ka mooyaa kijoo tee, wo loŋ diinoo ti. Niŋ diinoo ye problemoo soto, mooyaa buka bo. Wo duŋ doroŋ m be a fo la Tubaabuduu kara doo la, n ko n te diina moolu la kuyaa ka n sondomoo batandi. Feŋ buka n sondomoo batandi jee, itolu le mu moolu la saafunoo ti ka moolu kuu. Niŋ moolu kuyaata, itolu ka moolu diyandi noo le. Niŋ moolu te ɲoo la kuu to, i ka moolu kendi noo ɲoo la kuu to le. Niŋ itolu kuyaata, moolu buka ke noo ɲoo taa ti. Wallaahi, wallaahi. Woto, ɲiŋ saŋ dantaŋo diinoo naata problemoo soto n na ɲiŋ bankoo kaŋ fo kaafiriyaa ye a kuŋo soto. Kaatu niŋ i ye a je i be fo la, i be kaafiroolu maa la, a tara atolu le be kuu kiliŋ. Bari niŋ musilimoolu faŋolu be sonkoo la foloo, kaafiriyaa ye a kuŋo soto le. Kaafiroolu dahaata. Feŋ maŋ i dahandi, minnu ɲanta taa la i nooma fo i si i kuŋo kandindi noo, i naa i ye kafu ma, niŋ wolu faŋolu be ɲoo la. Wo le mu, i ko ɲiŋ diina ɲoo saboolu niŋ ɲiŋ diina waadiyoo miŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, a maŋ naa tara moolu teema fo minnu ye diinoo karaŋ. I be ɲoo la dulaa to daamiŋ i ye a loŋ, moolu be lamoyiroo la fo i si kuma soto noo itolu bulu, i be baara la miŋ na. I maŋ naa kuma soto noo i faŋolu bulu kaatu i ye dara sonkoo le la. Wo ye a tinna i ye ɲiŋ fo fo, وهل اختلاف المشارب في الدين مذموم أو مشروع؟ Fo moolu la sondeme miiroolu la fatoo diinoo kono. Fo a ɲanta beku la le a bee muumee baŋ, walla a si ke noo kuu daariŋ ti le baŋ? Niŋ a be daa la, a be daa la ɲaadii le? N ko de, والله خير المستعان. Maakoyirilaa mu Ala le ti, Ala le ye a loŋ. M be Ala daani la fo a si m bendi sawaaboo ma. Diinoo ɲoowaaliyo de, wo maŋ foloo bii la, wo mu biriŋ kiilaa ɲaa la le ti. Minnu ye ye ɲoo waaliyoo naati, wo le mu kumoo ka joloŋ moolu teema, hakkiloolu minnu ɲanta kumoo ɲiŋ suusuu la, wo hakkiloolu la suusuuruɲaalu fatata. Hani saama niŋ i ye kumoo joloŋ moolu teema, doo ka kumoo suboo le moyi, doo ye kumoo kotoo moyi. I ye a loŋ, masalan, niŋ n ko moolu banta, doo be sii la jee le, wo ka a ko moolu bee banta le. Alaa, wo le moyi. Doo ka, alimaamoo ka a ye moo fo de. A be kende yoroo le ma de. Wo tuma maanoolu la fahamoo la waaliyoo, wo ye moolu la kumoolu bondi ɲoo koto le. Bari a maŋ moolu kuyaa. Feŋ moyi ko, kaari ko teŋ ne, maanaa ye a moyi wo le ɲaama kumoo kono. Haa, kaari ko teŋ ne, wo ye a moyi wo le ɲaama kumoo kono. Kaari ko, ɲiŋ fuloo bee le beteyaata, a ye a moyi wo le ɲaama kuwo kono. Muŋ ne ye a saabu? I denta feŋ kiliŋ ne la, wo le mu i bee lafita beteyandiroo la. Kaari maŋ tana fo, a la kumoo sunkaari le be a la. Hani niŋ a maŋ tana fo, bari ɲiŋ kumoo de, a nakita ɲiŋ kuma kaari la, kuma kaari ti, wo tarata nuŋ moolu teema le kabiriŋ saayiboolu la jamaanoo la. Hadiisoo ka naa le, doo ye a moyi ɲaa doo ɲaama, doo ye a moyi ɲaa doo ɲaama, doo ye a moyi ɲaa doo ɲaama. Bari wo maŋ wolu kuyandi de. Kaatu wolu maŋ tara ɲoo nooma, wolu be dadaariŋ kuwo to. Fo m bi jee, saayiboolu la jamaanoo banta, taabi'uunoolu la jamaanoo naata. Doo ye hadiisa doo soto, doo maŋ wo soto, doo fanaa ye doo soto, doo maŋ wo soto. Doo karandi, doo fanaa ye doo karandi, bari karandiri ɲaalu fatata. Niŋ a sahaata, i maŋ ɲoo saba. Wo to a baŋ saloo la baŋ. Niŋ i ko Allahu akbar, doolu ka a commencé, auzu billahi mina shaytani rajim, bismillahi rahmani rahim, i ka a kara a la. Doolu ka a foloo bismillahi rahmani rahim, i ka a kara a la. Doolu ka a foloo bismillahi rahmani rahim, bari i ka a jindi duuma, alhamdulillahi rabbil alamin, i ye a sarindi. Doolu ka a foloo alhamdulillahi rabbil alamin. Moolu ko ɲiŋ saloolu bee beteyaata le. Moo maŋ a fo kaari le taa beteyaata fo a siyaata kaari taa ti. Woto kuma kiliŋo bala, karamoo naani fo luulu ka soto jee le, fo wooro ka soto jee. Kuma kiliŋo bala, karamoo taŋ niŋ feŋ ka soto jee. Bari wo tuma wolu be londi ɲinoolu la. Fo Maliki ye ekooloo loo Madina, wo ekooloo wo le diŋolu mu ntolu ti, i ka a fo mazhabu Malik. Malik maŋ ke annabiyomoo ti, i ye a karandi minnu la, a ka a la taaliboolu karandi wolu la. A ye taaliboo soto, wo mu Makkankoo le ti, i ka a fo a ye ko Safa'i. Muhammad bun Idrisa a ye wo karandi. Wo naata naa londoo ɲiniŋ koteke, a ye londoo kafundaŋ. A ye feŋ doolu je Maliki maŋ muŋ je. Niŋ a ye a fo Maliki ye, Maliki ka a ye ko, i ye ɲiŋ miŋ fo tentiŋ, a sahata le, a beteyaata. Wo siyaata. Fo Maliki ye a bula, ate fanaŋ taata ekooloo loo Egypte, miŋ mu Misira ti. Ɲiŋ mankuyaa naati Maliki niŋ Safa'i teema. Saamu bankoo, Al Imam Ahmad, a bambanta sunnoo kaŋ baake. Fo a ye ekooloo loo jee. Bari Ala la deemaaroo to fanaŋ, Al Imam Ahmad fanaŋ, a la karaŋo fembaa, Al Imam Safa'i ye a karandi baake. Bari wolu maŋ i kuyandi. I be kaawoo kuwo taa la luŋ miŋ, Al Imam Safa'i dimmaa be kafoo kono minnu naata Ahmad bun Hanbal kontoŋ. Biriŋ i ko a ye ɲiŋ mu Imam Safa'i diŋolu ti, a ko a ye ite mu Imam Safa'i diŋo ti, a ko a ye sii. A ye sanji wucu jaŋ fo a ye. A ko a niŋ bii teema, n na suuta labaŋ duwaa, baawo moolu ka jiki baake suuta labaŋ duwaa la. A ko a ye ko luŋ nene maŋ soto, n na suuta labaŋ duwaa kono, n maŋ duwaa i faamaa ye. Aduŋ i bee niŋ i la madhaboo loŋ. A maŋ i kuyandi. Irak bankoo, Al Imam Abu Hanifa la madhaboo bi jee. Mazhab ahli ray. Hadiisoo la sotobaliyaa feŋ baake i maafaŋ na. Wo ye a tinna, i ye fasaroo siyandi, i ye miiroo siyandi, sawaabu ɲinoo kamma. Bari wo maŋ a tinna moolu ye i bondi sunna siloo kaŋ, i niŋ moolu bee be ɲiŋ sunnoolu le kono. Bii, madhabu naanoolu miŋ be baluuriŋ, Ahlu Sunna wal Jamaa ɲiŋ mazhabu naanoo le mu miŋ semboo be warariŋ. Donc bii ali be a miira la ko ali ye miŋ fo n ɲe, n maŋ tara wo nooma, n be wo le nooma. Miŋ ye a tinna n be wo nooma, wo le koolaa kafoolu naata soto. Bii miŋ jomoloo be bee kaŋ, niŋ dindiŋolu taata karaŋo la, niŋ i naata pour niŋ i ye deŋ diinoo la, niŋ i buka deŋ diinoo la, niŋ i ka deŋ kuyaa le la. Feeru moo ye a fo n ɲe Faransi, a ko n ɲe ntolu be jomoliŋ ne, n ko a ye muŋ ne? A ko n ɲe n diŋolu, n ko i ye loo lisilaamoo kaŋ. A ko n ɲe bari niŋ n diŋolu be suwo kono, i taata baaroo to, n ko i be doloo miŋ na. N ko i be wo to. A ko n ɲe niŋ i taata misiroo to, i niŋ moolu ye beŋ jee, wolu ye i karandi, i ye bo moo siti i faŋ bala, i ye taa fete. N ye i bondi doloo miŋ dulaa to, wo be kaaɲaŋ ne i kuŋo le ma. N ko i taa misiroo to, moolu ka bula i nooma wo to, i ka i ke seetaanoo ti, i ka muru i ka taa moo fetendi moolu ye, i ka faa jee, i ka moolu faa jee. A ko saayiŋ n be ke la ɲaadii? Wo loŋ diinoo futata jaakali dulaa. Feŋ maŋ a saabu fo miŋ dulaa la jiyo la duwoo. Kudurul masarib. Moolu ka i miŋ daamiŋ fo i konoo si faa, i ye seneyaa. Niŋ woto duwota moolu kooma, a ka lafi le ke la sewu kuwo le ti. Sewo ye i kuu seneyaa kamma, bari niŋ a maŋ jaa, a buka kayira soto. A ka taa i putu pataa daamiŋ, moolu buka i kuu wo to. Saayiŋ ŋa n faŋ je miŋ kono bii, wo le mu ali ka a fo miŋ ne ko sunniyo, kaatu ŋa ali ka ɲininkaaroo ke wo le kamma. Minnu ko i ye i faŋ ke sunniyo ti, nduŋ i maŋ ke sunni ti. Moo bee le a loŋ i maŋ ke sunni ti. I ka karaŋ ɲiŋ kamma ko n bi taa to Sonkoolu la yaa. Niŋ i naata saatee to, fitina kafoo le mu, kulubali kafoo le mu. Wallahi. I te wo loŋ na niŋ i naata kafoo to, hani i ka moolu kontoŋ ɲaamiŋ, moolu ka moolu kontoŋ ɲaamiŋ, i buka moo kontoŋ wo ɲaama. Ka i faŋ siyaa moo buuɲaa ti, Ala ko a ye moolu bee buuɲaa, Firawuna be wo buuɲaa moolu kono le, a faŋo le a faŋ dooyaa. Wa laqad karramna bani Adama, Firawuna bi jee le. Abu Jahal bi jee le. Kiilaa ye moolu bee buuɲaa. Kiilaa ye moolu bee buuɲaa. Fo i be Yahudiyo furee tambindoo la a la. A wulita a loota. A loota i ko a ye ko musilimee nte, a be deeriŋ. Muŋ ne ɲiŋ mu Yahudiyo ti, a be deeriŋ, fo biriŋ a tambita a ko a ye alaysat nafsan. Fo niilamaa nte. Niilamaa moo ɲanta a buuɲaa la le. Niŋ moo taata karaŋo la a naata, a buka moo feeyaa fo alifaalu minnu ye Ala yitandi a la. Kaatu moo buka bo ɲiŋ bankuŋ kaŋ de, i ko i bi taa karandoo la, i tuubi baloo. I bee Ala londiŋo le bota jaŋ. I bee kiilaa londiŋo le bota jaŋ. I bee lisilaamu londiŋo le bota jaŋ. N ko i hani i maŋ taa Arabu duŋ, niŋ i faata i si taa noo arijana le. Arijana sila ɲini maŋ moo sii Arabu duŋ. Londi kafoo le ka i sii jee. Maanaam faale a kumoo moyi le baŋ. N ko arijana sila ɲini maŋ moo sii Arabu duŋ karaŋo la. Ala mankutoolu, Ala niŋ a mankutoolu ye wo loŋ jaŋ ne i namunanta. I ye saloo faridoolu loŋ jaŋ ne i namunanta. I ye suŋo faridoolu loŋ jaŋ ne aniŋ a sunnoolu i namunanta. I ye hijoo faridoolu loŋ jaŋ ne i namunanta. I ye jakoo faridoolu loŋ jaŋ ne i namunanta. I ye kiilaa la sunnoolu loŋ jaŋ ne i namunanta. Niŋ i loota ɲiŋ kaŋ i silata Ala la, niŋ i faata hani i maŋ taa Arabu duŋ i bi taa arijana la. Arijana ɲini maŋ moo sii jee de, londi kafundaŋo le ye moolu sii jee. Kiilaa lonbaliyaa maŋ moo sii Arabu duŋ karaŋo la. Wallahi, i ye wo loŋ jaŋ. Niŋ n ka kiilaa kanu dammaa, duniyaa muumee bee kono, moo ti jee miŋ ye ɲiŋ tambita ɲiŋ bankoo la. N ka a fo miŋ kaŋ, daliiloolu le be n bulu. Ɲiŋ bankoo doroŋ ne, niŋ moo wo moo wuluuta, i la dinkee foloo, i ka a toolaa Muhammad le la. Niŋ i la dimmusu foloo mu, i ka a toolaa Fatumata la. Ntelu ŋa Muhammad kanu le. Ate Arabu duŋ banku to. Landinkoto, Lamini lemu. Lankoto, Lamini lemu. Maalankoto, Muhammad Lamini lemu. Mamadu koto, Muhammadu lemu. Modu koto, Muhammadu lemu. Fatumata wo, Sire wo, Binta wo, Jaara wo, a bee mu Fatumata le ti. A bee mu Fatumata le ti. Bintu wo, Binta wo, bee Fatumata. Feŋ maŋ wo noo, i la kiilaa kanoo. I maŋ miŋ loŋ kiilaa to, n maŋ wo fo. Bari i ye feŋ wo feŋ loŋ kiilaa to, i lafita le i ye wo ke. Kaatu i maŋ feŋ kanu fo a ti. Wo tuma, Wo loŋ kuwo, porobuleemoo te ɲiŋ bankoo la. Porobuleemoo miŋ be keriŋ niŋ tanoolu teema, i ye kuroo loo le, i ye kuroo miŋ kaaɲandi i faŋ ma ko musilimoo mu itolu le ti, itolu koolaa moo maŋ ke musilime ti. Wo be i bulu le ko moo wo moo maŋ ke itolu ti, i si sonkoo boyi i kaŋ, i si jutu i la, i si horomantayaa. A ye diinoo dundi porobuleemu baa kono saayiŋ. A ye ɲaa sotoo bondi diinoo kono. N ka waatoo miŋ ke ka kaafiroolu yitandi, saayiŋ ko wo waatoo bee ke itolu le la kuwo la. Wo mu jomoloo le ti. Aduŋ, i ye préparer naŋ miŋ na, niŋ a maŋ ke diina keloo ti. Bari diinoo la kayiroo la sotoo jee be koleyaa la baake. I nene maŋ duŋ saatee to doo to. I ye a moyi ko dansi dulaa to, i taata wo le to, i taata sonkoo la jee, i nene maŋ a moyi doo to. Haajoo be ɲiŋ na le miŋ be i to. I nene maŋ a moyi ko i tantaŋo le bondi, ko i be keloo la wo le to, ko wo tantaŋo janjaŋ. I ka moolu bayindi misiroo le kono ka taa moolu feeyaa jee. Kuu be ɲinnu bulu le i maŋ miŋ fo. Miŋ be i bulu i duŋ i daa maŋ haaɲi fo la, wo le mu ko, ntolu, moo wo moo maŋ tara itolu la kafoo to, kaafiroo le mu i ti. Aduŋ i maŋ daliila soto a la. Musilime alifaalu ye miŋ dookuu ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ɲiŋ Afiriki tilijiyo muumee bee kiliŋ maŋ moo dundi diinoo kono jaŋ. Musilime alifaalu ye a kata, ye kaafiroolu neenee fo i ye i dundi musilimeyaa kono. Itolu la jiyo ɲiŋ bankoo kaŋ niŋ bii teema, i nene ye a moyi ko i be tuubindiroo la mintoo le to. I buka moo tuubindi. I ka moolu bondi diinoo kono le, bari i buka moo dundi jee. Niŋ i naata ali yaa, ali la diina lonnaa baalu, aniŋ diina alifaalu niŋ moolu be jikiriŋ miŋ na, i ka wolu dammaa le neŋ. Aduŋ moo la tiɲaa kaaɲanta miŋ ma, i ka a loŋ miŋ na. Moo la tiɲaa, i ka a loŋ miŋ na. Moolu ko miŋ kendeyaata, a daa te maŋ kuu loo wo bala, niŋ a maŋ ke kendeyaata, a kaaɲaata le wo la, a ka wo neŋ kontoo miŋ na, wo le be ate bala. I nene maŋ diina alifaa buuɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Kuu be ɲinnu bulu le i maŋ miŋ fo. I ye sonkoo siyandi n bulu. Kuu wo kuu i maata a la, i ko bidaŋo le mu. N ko bari atolu, ntolu ka bidaŋo kele, bari atolu faŋo mu bidaŋo le ti. Atolu faŋo le mu bidaŋo ti. Ntolu de, ntolu ka bidaŋo kele. Bari atolu faŋo mu bidaŋo le ti. N buka moo jelendi, n ka ɲiŋ miŋ fo i ye, ŋa a fo i ye ko ali naa ŋa sii. Bari duniyaa be laa la duniyaa kaŋ, niŋ i te sii la, i te soŋ na. Miŋ ye a loŋ ko ntolu ka bidaŋo le ke. Ntolu ka maa kuu la le ko wo mu bidaŋo le ti. Itolu la bidaŋ foloo mu miŋ ti. Itolu buka moo karandi niŋ miŋ maŋ i joo. Fo kiilaa duŋ, jumaa le ka a joo karandiroo la? Ŋa a miira itolu ko kiilaa maŋ miŋ ke, i buka wo ke. Saayiŋ kiilaa duŋ, moolu ye a joo jelu le la puru a ye karandiroo ke? Saayiboolu ka i joo jelu le? Kiilaa nene maŋ jooroo muta karandiroo la. Saayiboolu nene maŋ jooroo muta karandiroo la. N na ɲiŋ bankoo kaŋ majilisoolu minnu bee loota jaŋ, minnu ye moolu karandi jaŋ, baayi sini miŋ mara la, fo ka taa siki moo wo moo la walaa to, moo nene maŋ jooroo muta karandiroo la. I ko wolu mu bidaŋ le ti, itolu duŋ forcé i ka i joo le puru i ye karandiroo ke. Itolu le mu bidaŋo ti baŋ, fo ntolu le mu bidaŋo ti? Ŋa foloo karandiroo la doroŋ. Itolu buka karandiroo ke Ala ye. Kiilaa ye karandiroo ke Ala ye, saayiboolu ye a ke Ala ye. Itolu la karandiroo ka i joo, i ye a bondi mintoo le? N ko ntolu ka bidaŋo kele, bari atolu faŋo mu bidaŋo le ti. Atolu la londoo ka bo bidaŋo le kono. Atolu mu bidaŋo le ti, atolu te haaɲi la bidaŋo faŋo fo la moo ye. I naata i ka n na ɲiŋ beŋolu le haraamundi. Niŋ i ko kamoo, i ko kamoo haraamuta le. Bari itolu ka congrès ke, ka duniyaa bee kili jee. Wo duŋ mu muŋ ne ti? I si kamoo haraamundi, ite faŋo ye congrès ke. Congrès musoolu niŋ keelu le ka beŋ jee. Kamoo musoolu niŋ keelu le ka beŋ jee. I ye a karaŋ kitaabu jumaa le to kiilaa ye congrès ke? Aduŋ itolu ko kiilaa maŋ miŋ ke, i buka wo ke. A bee kulubaliyaa. I la karaŋo feŋ maŋ dooyaa a ti. Wo tumoo i ka i ɲaatiliŋ mooriyaa le ko mooriyaa haraamuta, bari saayiŋ n na maa fo ŋa a miira i ye wo bo le. Kaatu ŋa i la keebaa la kitaaboo le samba naŋ miŋ ko a ka mooriyaa ke, Ibnu Taymiya. Majmuul Fatawa. Ka safoo safee ka a dii moo la, ka a siti. Ka nasoo dii moo la, ka a miŋ aniŋ ka i kuu a la, a be wo le kono. Moo wo moo niŋ a ko salafi mu a ti, wo le mu a karamomaa ti. Wo duŋ ko a maŋ wo kuwo suuɲaa ko Ahmad ibn Hanbal le ye a fo. A ko wo duŋ maŋ wo suuɲaa Abdullahi ibn Abbas le ye a fo, kiilaa dokoo. Ka safoo siti. A be i la kitaaboo le kono, a te ntolu taa kono. Moro te min. Abaraka. Ka safoo siti. Alhikam. A be i la kitaaboolu kono, ate nte a kono. I la keebaa kiliŋ te keeriŋ miŋ nene maŋ safoo safee. A be i la kitaaboolu kono. Bari niŋ ŋa a samba i la kapitaaloo to, n ko a ko a ye nana. N ko moo fo a ye koyi ko ali la keebaalu ka safoo siti, safee moolu ye. Itolu le ye a fo. Saayiŋ atolu safoo miŋ haraamuta ali. I ka hadiisoo miŋ naati safee haraamoo la, wuliyaa le mu. Wo hadiisoo sahata le, bari wo hadiisoo maŋ ke Alkuraana safoo ti. A maŋ ke kiilaa la hadiisa safee ti. Wo le mu muŋ ti, wo le mu toolu ti minnu ye a loŋ ko Ala too nteŋ. I ka a fo le tamayimoolu. I ka wo le taa, i ka wo le fasari Alkuraanoo la. Tamayimo. I si wo fasari, i ye wo ke Alkuraanoo ti. Wo si ke noo ɲaadii? Hani saama n be a seyiŋ kaŋ. Niŋ i taata Ibnu Taymiya la fatawa kono, Majmu'ul Fatawa kono, a ka a fo daamiŋ ko Mujalladul Atba'i wal Majahibi. I ye taa jee paasi 62. Ibnu Taymiya la mooriyaa bee, a niŋ a karamoolu la mooriyaa bee bi jee. Bee be safeeriŋ. Ka safoo safee, a ye moolu yaamari a la. Ka a ke nasoo ti, a ye moolu yaamari a la. Ka a miŋ, a ye moolu yaamari a la. Ali i ko wo le mu i karamomaa ti. Bari komi i ka taama i la niidiyaa la, kitaabu faŋo te i bulu, ka bula moolu la kenseŋ ke. I ka kuwolu miŋ bee londi ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ bidaa nte miŋ maa ti, n maŋ a loŋ. Kaatu niŋ i ka taa saateelu to, i ko Rabbana mutu, i ka wo le ke la jee, i ye a tu naŋ Makka niŋ Madina, muŋ na neemaa bo jee? Sali koolaa, Allahumma saloo, muŋ ne be i ye jee? Saloo le be moolu teema, niŋ i ko salaamu aleykum, a kunta miŋ to i ye sii, a maŋ ku miŋ to i ye taa. Hani kabiriŋ kotoo ke, wo le be moolu teema jaŋ. Biriŋ na alifaalu jamaanoo, minnu be hawujariŋ, niŋ salaamu aleykum keta, wolu ka taa haaji doolu la. Minnu maŋ tara hawujariŋ, wolu ye Allahumma saloolu ke. Ɲiŋ ye moo toora muŋ ne la? A ye moo toora muŋ ne la? Niŋ moolu bi jaŋ, niŋ ŋa n koo dii i la, i be ŋunuŋunu la. N be daa wo daa, i te soŋ na finti la jee. Aniŋ i be daa wo daa. I la ɲiŋ sunkari naafila miŋ ye a dundi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ntolu maŋ a fo ko tana mu. Bari bidaŋo le mu. Ka naafiloo ke sunkaroo, suutoo waati foloo la. Moolu ye janjaŋ kori ke suuto labaŋo ka muru ka taa naafiloo la. Kiilaa maŋ a ke, saayiba maŋ a ke, a nene maŋ a fo moo ye a ke. Doo, a nene maŋ soto. Hani saama i te haaɲi la finti la naŋ a kuwo la. Kiilaa ye itikaafoo ke naŋ. Bari a muumee le ka taa misiroo to a ye tu jee. A ye a ke ɲaamiŋ, i ye a ke wo ɲaama, i daa wo la. Bari suutoo kuŋ foloo ka naafili doo ke, moolu ye janjaŋ kote ke, waati doo fanaŋ labaŋ kote ke, ka naa muru naŋ ko be, a doo fanaŋ titta labaŋo le i be a ke la. I ye a bondi miŋ to, bidaŋ jewo koolaa. I ye a bondi miŋ to, wallahi hani saama, niŋ a miŋ ŋunuŋunuta jee, ali a fo a ye ko Mustapha ko i taa, walla ŋa a kili naŋ, a te soŋ na wo la. I la niidiyaalu ka wo le samba moolu kaŋ. I ye i la miiroolu londi, i la miiroo i lafita ka wo le ke diinoo ti. Niŋ miŋ niŋ wo fotata, hani i be diinoo kaŋ, i ko ite mu bidannaa le ti. I la keebaalu minnu be Saudiya, i be i la wo diyaamoo la, keebaa doo le fintita ka a bota Egypte, a ko ye atolu, ali ka diyaamu ali la mansa too la le baŋ, miŋ be mansa kontaanindi la baŋ, fo ali ka diyaamu diinoo la? I ko a ye diinoo. A ko diinoo? Ko haa. Ka mawuludoo ke kiilaa ye, wo le maŋ beteyaa? Ko haa. Ko tooɲaa la. Bari ali ka ali la banku feetoo ke jaŋ ne. Bankoo bee buka dookuwo ke ali la bankoo warandoo la. Ali la bankoo le warata fo kiilaa le warata? Ali ye wo bondi kitaabu jumaa le? Hadiisa jumaa le ye a fo? Niŋ ɲiŋ doo maŋ daa, atolu la ɲiŋ doo duŋ, ali ye a dandi miŋ to le? I ye feŋ feŋ i ko kiilaa maŋ a ke. Itolu ka miŋ ke kiilaa maŋ a ke, wo le siyaata. Ntolu la Allahumma saloo miŋ ntolu ka a ke, saloo banta. Niŋ i ko wo mu bidaŋo ti, itolu ka Alkuraana duwaaraŋo karaŋ saloo kono. Biriŋ duniyaa loota, moo nene ye a moyi miŋ to. Niŋ i ye i la naafiloo ke, i ye i bandi Alkuraana duwaaraŋo karaŋ saloo. Aduŋ wo fanaŋ faŋo mu domandiŋo ti, i ka kuu doolu ke miŋ warata wo ti. Minnu ɲoŋ moo filiriŋo. A fo ɲoŋ muŋ ne ti? I la ɲiŋ sunkari naafiloo miŋ i ka a ke teŋ. Alimaamoo niŋ a koomankoolu, Alkuraanoo ka tara i bee bulu, i be a karaŋ na. Jumaalu nene ye wo moyi duniyaa kono? Fo ali buka i je a la? Abaraka. Alimaami koomankoo. Majaaboolu bee ye miŋ naati. Alimaami koomankoo, niŋ alimaami be karaŋo la, a be sari kaŋ. Limaamuna Maliki la majaaboo ko, wo tuma saayiŋ alimaami la karaŋo le mu alimaami koomankoo la karaŋo ti. Doolu ye a juubee ko, hani i si karaŋ noo duuma le, bari i be Alfaatiyo dammaa le karaŋ na. Bari saayiŋ ɲiŋ majaboolu bee niŋ i ye i bee daabondi jee tolu, alimaamee ka tara karaŋo la. Alkuraanoo be ate fanaa bulu, a be karaŋo la. Atolu nene ɲiŋ je le. Woto sofooroo be a boroo la, aparantee fanaa be a boroo la. De? Pasaasee fanaa be a boroo la, woto kiliŋo. Ali bi taa daameŋ, ali be a loŋ na. Duniyaa muumee kono ɲiŋ le ka wo ke. Ali a fo, niŋ moo wo moo le ye a diyaamu Alkuraanoo, ali a fo a ye, a ye a je mintoo le. Alimaami koomankoo ka Alkuraanoo cika, alimaamoo be Alkuraanoo karaŋ na, alimaami koomankoo be Alkuraanoo karaŋ na. Itolu doroŋ ne ka a ke, a te safeeriŋ duniyaa kitaabu to. I be deeriŋ a kaŋ. Minnu ka kuu jawoo miŋ bee ke. Niŋ wo maŋ moo la saloo tiɲaa noo, alaama saloo be wo la saloo tiɲaa la muŋ ne la? Aduŋ wo ye a tara saloo banta. Aduŋ i ka moolu sukusuku i la wo naafiloo la. I ka a muta moolu ye ko wo mu sunnoo le ti, moolu ɲanta wo ke la le. I faŋolu ka tara jee, alimaamee ka tara niŋ a la Alkuraanoo, minnu fanaa be kooma i niŋ i la Alkuraanoo. Minnu baloo bee mu ŋayiboo ti. Minnu baloo bee mu ŋayiboo ti, wolu fanaa ka a fo moolu ye. Itolu maŋ naa sunnoo ke feŋ ti fo feŋ fula. Boorandiŋ buloo le mu aniŋ kurutu sutuŋ kuntoo. Ɲiŋ fuloo koolaa i maŋ sunna doo soto. Ɲiŋ fuloo le mu i la sunnoo ti. Ɲiŋ fuloo koolaa i maŋ sunna doo naati. Ntelu maŋ a loŋ. Nte maŋ a loŋ. Aduŋ, i maŋ miŋ respecté, wo le mu wo faŋo ti. Kaatu hadiisoo miŋ ko ali ali boori a bula, a sababoo mu muŋ ne ti? I ko kiilaa ye ko, haa, i ko a ye ko n tanoolu mu Yahuudoo niŋ Nasaaraalu ti, wolu ka i la ɲiŋ mustaasoo le bula, i ka i boori ali ye. Wo tuma jamaanoo moolu maŋ siyaa, n kana duŋ ɲoo to, a ko woto atolu ye ali boori a bula. Bari hadiisoo maŋ daa wo to de. I ko a ye i ka kurutoo le duŋ, a ko atolu ye kurutoo duŋ, ali ye faanoo siti. Ɲiŋ bankoo muumee bee ka, sunni jumaa le ka faanoo siti? A ye a siti. Niŋ a tara i ko i mu sunniyo le ti. Miŋ ko ali ye boori a bula, wo le ko ali ye faanoo siti de. Muŋ ne i buka naa soŋ faani sitoo la? Minnu be niidiyaa la. Hadiisoo miŋ ko boori a bula, wo hadiisi kiliŋ ko le kurutoo, faanoo ye siti. Bari ntelu la jaŋ, musoolu le ka faanoo siti, keelu buka a ke. Parce que ntelu la keebaalu ye miŋ je jee, wo le mu. Kanu kuu le mu boori a buloo ti. Problemoo le ye a naati jee, wo le niŋ doolu ka taa muluŋ. Saayiŋ niŋ a ye a tara doo mulumbaliyaa maŋ problème naati, muŋ ne ye a noo i ye a ke? Bari minnu ko forcé le mu, a ɲanta ke la le, bee ɲanta i boori a bula la, n be a fo la i faani sitoo be a ɲaato le. Niŋ ali ye boori a bula doroŋ, ali ye faanoo siti. Fo i be soŋ na le baŋ? Saayiŋ duŋ. Saayiŋ duŋ. Donc, niŋ miŋ ye i la dookuwo korosi, i ka dookuwo miŋ ke kaafiriyaa maakoyoo ye, i maŋ wo ɲoŋ dookuwo ke lisilaamuyaa maakoyoo ye. Wallahi, n ka feŋ feŋ fo la, ŋa a laa daliiloo le kaŋ. I nene maŋ i tara kawandoo la, kaafiriyaa be teŋ ne, kaafiriyaa be teŋ ne. Niŋ i ye i tara jee doroŋ, moo kendoolu poso poso ɲaa mu miŋ ti i ka wo le, itelu la kawandoo mu wo le ti. Woto, bidankeloo, i ka wo doroŋ ne fo. Bari i la bidaŋolu nte de, wandi bidaŋo. N be daani la miŋ na, niŋ moolu ye i karandi, i maŋ i karandi dadaaroo kamma. I ye i karandi miŋ kamma, wo mu lisilaamoo la balafaa le ti. Muŋ na musilimoolu dammaalu la sonkoo misiroo kono? Muŋ na wo maŋ ke musilimoyaa la balafaa ti baŋ? Musilime lonnaalu la ɲoo dankumbaliyaa histoiroo la, a maŋ saa sababu feŋ feŋ na, fo n do bii ɲiŋ mu sunnoo le ti, ɲiŋ maŋ ke sunnoo ti, anduŋ farda jamaa be laariŋ miŋ ye a loŋ ko ali benta wo to. Muŋ na wo maŋ ke musilimoyaa la balafaa ti baŋ? Woto, kuulu ti, n be daani la miŋ na wo le mu ŋa naa ɲoomoyoo taabuloo to. Ŋa naa ɲoomoyoo taabuloo to. I ye a kata ɲoo fesee fesee. Aniŋ ɲoo dooyandoo. Aniŋ ka jutu ɲoo la diinoo la. Ɲiŋ be miŋ ke la moolu la diinoo to, baariŋ jewuyaa to, a te wo ke noo la jee kayiroo to. Donc, ɲinnu miŋ be siiriŋ de, wolu bee ye a je le. I la kitaaboo be m bulu miŋ mu Kaamuusul Bida'i ti. I la lonnaalu ye miŋ fo i ye, m maŋ a loŋ, bari luŋ miŋ na i ye a ke, wo luŋ kaafiriyaa sawoo be loo la musilimeyaa ma le. Wallahi. Wallahi. I la muftiyolu ko, biriŋ i ye i ɲininkaa, fo ntolu si sali noo moolu kooma le baŋ, miŋ mu Tijaaniyoo ti baŋ, walla Muriidoo le mu a ti, walla Kaadiriyoo le mu a ti baŋ, a be wo le siloo kaŋ, n si sali noo a kooma? I ye i yaamari miŋ na ko i kana sali n kooma. I ka ɲaa la masaloo miŋ fo mu wuliyaalu ti de. I maŋ tara wo nooma, i be alimaamoo faŋo nooma le. Billahi, wallahi, tallahi, n ka miŋ fo a ye teŋ. A la masaloo nte i la problème ti, Rabbana wa lakal hamdu mutoo nte i la problème. I la problème mu ntolu faŋolu le ti. Billahi. Bari n ko, n ka taa haajilaa bala nafa. A kitaaboo hayda jee, Kaamuusul Bida'i. A be jee le. I ko i kana sali moo kooma miŋ ye wirdoo muta suufi wirdoo la. I keta Tijaanoo ti, i keta Kaadiroo ti, i keta Muritoo ti, i keta Saajiloo ti, i keta Rifaayoo ti. Donc, i mu wolu siloo moo ti, i maŋ ɲaŋ na sali i kooma. Bari i korosi baake. Niŋ i be saatee miŋ to, i be buyindi la jee, i be a je la i la misirindiŋo bondi. Miŋ be to, i te sali la i kooma. Ɲininkaaroo maŋ daŋ wo dammaŋ na. I la ɲaatonkoolu ye i ɲininkaa saayiŋ duŋ, moolu le mu i ti baŋ, est-ce que niŋ i faata n ɲanta sali la i kooma le baŋ? N ɲanta sali la i fureelu ma baŋ? I ye yaamaroo ke miŋ na, i ko i kana sali n fureelu ma. Kuma be ɲinnu to le hani bii i maŋ muŋ fo de. Ja, ala fo, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, astaghfirullah al-azim, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaatu wirdi wo wirdi, m maŋ wirdi doo loŋ, bari Kaadiri wirdoo kiliŋ maŋ tara sunnoo kono, a bee be Alkuraanoo le kono. Abdul Kaadiri Jeelaani la wirdoo, wo bee be Alkuraanoo le kono. A folota astaghfirullah. Muŋ ne be a nooma? La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Alkuraanoo le ti. Sabanjaŋo hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alkuraanoo le ti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alkuraanoo le mu nabiyil ummi ti. Astaghfirullah. I ye wo ke, i ye ke kaafiroo ti. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Alkuraanoo, i ye ke kaafiroo ti. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, i ye ke kaafiroo ti. Miŋ be ɲiŋ to, wo nte diina kuwo ti. I ko n fureelu, i kana sali n fureelu ma. I ka feŋ wo feŋ ke, a bee maslahaa le mu. Miŋ be to, hani bii kacaa maŋ futa a ma. I be a doomaŋ doomaŋ la, niŋ semboo warata daameŋ to, i ka i la cakaa cakaa ɲaa je le. Niŋ i be saatee miŋ to, i dammaalu le ka taa. Itelu le ka kacaa. Itelu le ka kuu kafu, i faŋolu fee, i dammaa le mu musilimoo ti. Hani i daŋo dooyaata ɲaa wo ɲaa. Muŋ ne la ntolu maŋ ke musilimoo ti? Muŋ ne? Niŋ n be Alkuraana karaŋo la, i ko i daa tiji. Itolu kana moolu kafu ɲoo ma muraajaa la Alkuraanoo la. Wo moo kiliŋo le. Miŋ be ɲinnu to, muŋ na a koyita le baŋ? Ɲininkaarulaa la ɲininkaaroo naata tambi wo to la le. A ko fo saayiŋ Alkuraanoo aayoo miŋ ko ali kana kaafiroolu, musirikuunoolu futundi ali diŋolu la, fo wo niŋ ntolu be maana kiliŋ ne baŋ? I la muftiyolu ye i jaabi miŋ na, i ko i niŋ ntolu be maana kiliŋ ne. I ko ntolu maŋ ɲaŋ na i diŋolu ɲiniŋ na, i maŋ ɲaŋ na i diŋolu dii la le. Ahaa, bari ŋa wo fo i ye. Muŋ ne i buka a moyi Nigeria, Boko Haram ɲinnu, i maŋ a moyi ka taa misiroo to, i ka moo tara saloo la, i ka i buŋ kidoo la. Wo le be labaŋ na n niŋ ɲiŋ teema de. Wallahi, ŋaniya kiliŋo le. Wo doolu semboo le warata, ɲiŋ doolu ka Sonko le bondi misiroo kono. I bee be ŋaniya kiliŋ ne. I ye moolu tara Allahu akbar fo la, i ye taa i ye i buŋ kidoo la, i ko i be jihaadoo la. Ite be kaafiroo faa la waati jumaa le? Aduŋ i te moo kiliŋ je la i kono miŋ bi jaŋ, miŋ maŋ tara laariŋ Boko Haramunkoolu kaŋ. I be ŋaniya kiliŋ ne. I ye taa moolu tara saloo la. I ye taa i ye i bee buŋ kidoo la, i ye taa i la haajoo la. I kana a fo ko bii i ye dookuu baa le ke Ala ye. I ye miŋ fo, i ko, niŋ i be sawoo, i kana i dimmusoolu dii ntolu la, n kana i dinkeelu taa. Wallahi. Wallahi. N ye a la masaloolu bee mu sanaaroo ti. I maŋ tara wo nooma. I lafita Sonko le ye naa. Haa, wo Sonkoolu i be nooma wo le la. Alimaami, i buka sali alimaami kooma, i maŋ i faŋ jutundi la. Dare. fulatata naŋ, taa baayi. Woto, diina kuwo kilaafoo miŋ be n niŋ ɲinnu teema, n te a kafu noo la ɲoo ma. Hani. Wo kilaafoo maŋ tara Maliki majihaboo niŋ Safa'i teema. Wo maŋ tara Hambali niŋ Hanafi teema. A be ntolu niŋ itolu teema ɲaamiŋ, itolu ye a muta le ntolu maŋ ke musilime ti. Wo le be i bulu. I ka feŋ feŋ fo i ye tooɲaa nte. Wallahi, i niŋ i nene maŋ sii doo to. I ye moo jalayi i ɲaa la, i ye jutu moo la i ɲaa la, fo niŋ a maŋ ke moo ti musilimoolu bee jikita miŋ na. I ka wo doroŋ ne feeyaa. Ali la ɲiŋ seekoolu, ali la ɲiŋ mooroolu, ali ka ɲiŋ mooroolu muta ɲaamiŋ, naŋ naŋ. Aduŋ niŋ ali ye ali la mooroolu bula, i be i la seekoolu ke la jee. A kuwo te laariŋ Ala ɲiniŋ kamma. A kuwo te laariŋ kiilaa la diinoo faasaa kamma. A kuwo be laariŋ ŋaniya le kamma, ŋaniyoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke diinoo faasaaraŋo ti, bari itolu faŋolu faŋ maakoyiraŋo le mu. I si doolu je niŋ i ye be misiroo loo la, niŋ i ye a loo i bani ko haa, ŋa ɲiŋ misiroo loo, bari a la masaloo te ke la a kono. Walla rabana te muta la a kono. Janniŋ i be bandi la saloo la, i faŋo ye Allahumma saloo ke. Kaatu teeyaa ka labaŋ Allahumma saloo la. Salaamu aleykum koolaa, Allahumma saloo si i niŋ moo kuyandi baŋ? A ye a tara i faŋo ye a ke saloo kono. Bari m be ɲoo bayindoo miŋ na, i ko diinoo miŋ bi jaŋ, i ye ɲinnu kii naŋ ne, ko i be wo le bondi la jaŋ. Itolu la organisation wo le be ke la, hani a ye a tara m be miŋ kaŋ wo mu diinoo le ti. Wo la n te ɲoo moyi la wo to. Baadiŋolu, n na dindiŋolu ka wo yaaroo le ke duniyaa kono. N si miŋ tomboŋ noo n na ɲiŋ baadiŋolu la kuwo to, wo le mu ɲiŋ ti, i ye tooɲaa tomboŋ, i ye soŋ tooɲaa ma. N duŋ maŋ banku doo loŋ. Bari n na ɲiŋ bankoo alifaalu, moolu te i joo noo la i ye bataa miŋ ke diinoo koyindoo la, aniŋ i ye bataa miŋ ke hadamadiŋolu ye fo i si Ala soto. Moo kiliŋ, i si moo tannangamoolu je a bulu, aduŋ a ɲoŋolu maŋ moo kiliŋ samba noo, a ye i kafu ɲoo ma ɲiŋ kamma Ala niŋ kiilaa ye. Niŋ a ye a soto, a niŋ i ye deyi, i ye a domo. Niŋ i maŋ a soto, i ye konko. Niŋ a ye fendiŋ soto, a si feeto fata noo miŋ na, a ye wo ke danko wolu ye Ala loŋ. Keebaalu ye a kata teŋ ne fo i ye duniyaa bee fandi londoo la. I ye a bee fandi neeneeroo la. Hani minnu la walaa maŋ jamfa, bari bee ye Ala kanu noo. Itolu ye a kata fo moolu neŋo si koyi coocooroo niŋ ɲoo feeyaa niŋ sonkoo kamma. I ye wo ke le. Feŋ buka naa i jaahali waatoo, i be a fo la ntolu le mu sunniyolu ti. Ntolu le mu sunniyolu ti. I ye a loŋ ɲiŋ ɲoŋ nendiri kumoo te keeriŋ. Nendiroo loŋ. I ye a loŋ sunniyoo loŋ, ntolu le be kiilaa la siloo nooma. A munta miŋ maŋ ke itolu ti, ite te kiilaa la siloo nooma. Itolu duŋ ka muŋ ne ke moo si a fo noo miŋ na i be kiilaa la siloo nooma ɲiŋ? Aniŋ ntolu buka muŋ ne ke miŋ ye a loŋ ntolu te kiilaa la siloo nooma? Hani niŋ i be sali la, i ke la saliɲaa niŋ te a fatandi. I be i weereeree la, i be i saba la naŋ teŋ, i be i ŋaaji la naŋ teŋ. I si kawakuyaa. I be i siŋolu jamandi la ɲoo la, i be ke la. Ɲiŋ bee i niŋ moolu si bo noo ɲoo koto miŋ na. N niŋ i la moo doo nene ye a kumoo kacaa bula teema. Biriŋ a ye wo fo, a ko itolu la wo saliɲaa, wo le mu kiilaa la saliɲaa ti. N ko, a ko haa. N ko a ye ntolu duŋ na saliɲaa, ŋa muŋ ne kafu jee, aniŋ ŋa muŋ ne talaa jee, miŋ maŋ ke kiilaa la saliɲaa ti? Niŋ i ye wo dulaa soto, wo fo n ye baŋ. N na Allahu akbar niŋ assalamu aleykum teema, ntolu ye maaɲaa jumaa le ke kiilaa maŋ miŋ ke, walla a maŋ a fo moolu ye miŋ ke? Niŋ wo maŋ soto, wo tumoo ite la ɲiŋ maŋ tiliŋ ntolu taa ti. Bari ite la ke faŋo maŋ beteyaa. Baawo ite ye a ke ntolu taa la sabootee kamma. Aduŋ a ye a tara niŋ i taa beteyaata, n taa beteyaata le. N na saloo biriŋ Allahu akbar fo assalamu aleykum, a bee mu sunnoo, a bee mu kiilaa ye a ke ɲaamiŋ na. Feŋ te jee muŋ na miŋ ntolu la ŋa a kafu jee walla ŋa a talaa jee. Saayiboolu le ye a seyinkaŋ ko kiilaa salita teŋ. Doo ye a seyinkaŋ ko a salita teŋ. Doo ye a seyinkaŋ teŋ a salita teŋ. Biriŋ i ye a bee kafu ɲoo ma, i ko ate le ye ɲiŋ ke, a ye ɲiŋ ke, a ye ɲiŋ ke. Ɲiŋ si ke noo le, ɲiŋ ye ke noo, ɲiŋ ye ke noo. Kaatu moolu la jaatakereyaa le te kuu kiliŋ. Saayiŋ niŋ i naata moolu tara keeɲaa doo la, duŋ kiilaa ye a ke wo le ɲaama. Ite naata keeɲaa kuta bondi, hani kiilaa ye a ke wo le ɲaama, bari moolu buka a ke jaŋ wo ɲaa. I naata a yitandi moolu la ko ite ka a ke ɲaamiŋ, wo le beteyaata. I la keeɲaa maŋ beteyaa. N na saloo biriŋ Allahu akbar fo assalamu alaikum. Hani niŋ ite moo kiliŋ ye je, a bee kiilaa le ye a ke. Niŋ miŋ ye a miira a taa le beteyaata n taa ti, woto jaahiloo le mu a ti. Niŋ a taa beteyaata, niŋ n taa maŋ beteyaa a taa ti, a taa maŋ beteyaa n taa ti. N na saloo biriŋ Allahu akbar fo assalamu alaikum, a bee be Sahihu Muslim le kono. Hani kiliŋ ti jee Limaamu Maliki ye miŋ kafu jee walla a bondi jee. Kiilaa le ye a bee ke. Niŋ miŋ naata a miira ate saliɲaa le beteyaata wo saliɲaa ti, woto jaahiloo le mu. N na saloo, sali maŋ beteyaa a ti. N na jimoo, jimoo maŋ beteyaa a ti, n na rukuwo, rukuwo maŋ beteyaa a ti, n na sujudoo, sujudoo maŋ beteyaa a ti, n na taayaa, taayaa maŋ beteyaa a ti. Tuma wo ye jelle ye feŋ feŋ naati ɲoo saboo la. Niidiyaa kenseŋo le mu, aniŋ kuluubaliyaa, aniŋ haasidiyaa. I ye naa saatee to, i ye moolu tara kuu be i bulu. I lafita moolu ɲanbundi la wo moolu la. I ye i daa tiliŋ wo moolu la, fo moolu si wolu tu jee, i ye ite ke feŋ ti. I la wo kee, i maŋ tara Ala ɲinoo la wo to. Aduŋ i dunta saatee wo saatee kono, a diina ɲaatonkoolu, aniŋ a diina alifaalu, i ka feeyaa kumaasee wolu le la taariŋ. Daa wo daa, itolu niŋ wolu le ka sonka. Wo tuma, m be daani la kuluwo la. Wo bee koolaa i lafita miŋ na a te ke la. Moo kuluubaloo buka mansayaa, niŋ a mansayaata coocoo le ka a bayi jee. Ali Yaya Jammeh ɲininkaa. La ilaha illallah. Niŋ moo kuluubaloo selekuuta, a buka jii kuu. Hadamadiŋo jikoo le ka i ke mansa ti. Moo minnu ka moo kendoolu le coocoo jamaanoo kaŋ, coocoo le ka labaŋ i la kuwo to. Aduŋ i be ɲiŋ bee la, i dindimmaalu le ka moolu feeyaa, i kono minnu bi naa keebaa la, wolu ka i daa bondi kafoo to le, ɲoo feeyaa kafoo moo buka mee jee. Wallahi billahi, ɲiŋ coocoolaalu bee nangam nangam, i ko sundiyo le mu, batu fo a ye paree keebaa, a be paree la keebaa la, i be a je la a ye dindi keebaa duŋ kumaasee. Munkulaa bayindoo moo te a daŋ na la. Muŋ ne mu a be buuɲaa ɲinoolu la, aduŋ itelu la ɲiŋ kafoo moo buka moo buuɲaa jee. Moo wo moo le ka moolu alifaalu coocoo. Dindiŋ wo dindiŋ ne ka alifaalu feeyaa. I si paree keebaayaa kamma ko. I si paree keebaayaa kamma. Niŋ miŋ maŋ soŋ, i buka naa moolu sondi noo i faŋ ma. I la ɲiŋ kafoo ye i korosi, moo wo moo bi jee niŋ a meeta, minnu maakaŋ warabaata jee, biriŋ i kumaaseeta naa la jaŋ, i maakaŋo ka doomaŋ doomaŋ yere, i bi taa to keebaayaa le kaŋ. I be i daa bo la jee le i kafu moolu ma. Minnu bee ka tournée ke ɲiŋ bankoo kaŋ saayiŋ, i buka tournée ke. I be keebaayaa la. Miŋ be labaŋ na, i be bo la jee le. Miŋ buka soŋ samatoo wura la moolu ye, a ka buloo ci, ka buloo suura moolu buloo kono. A buka soŋ wuli la moolu ye. Niŋ a bi naa keebaayaa la, a ka i foɲo wo la le, n ko a ye a loŋ ne moolu be i joo la a la le. Non. Hadamadiŋo, buuɲaa mu a mankutoo le ti. Ala le ye ntolu buuɲaa naŋ, wo le ye a tinna n fisiyaata ɲinoolu niŋ koŋolu niŋ feŋ toomaalu ti. Niŋ wo nte Ala le niŋ i be daa. M be buuɲaa suturoo le kono. Miŋ buka moolu buuɲaa, i be dooyaa ɲinoolu la i faŋo ye de. Ndu itolu tanoo mu moo buuɲaariŋolu le ti. I ko i be wolu le dooyaa la, i la dooyaa wo le be lankenema la. M be daani la i naa sawaaboo kaŋ, ŋa deŋ ɲiŋ diinoo la. Ɲiŋ diinoo mu lisilaamoo le ti. Lisilaamoo mu Ala le taa ti. Imaamoo ye temoo fulanjaŋo miŋ dii n na, ŋa a loŋ m be a kumfaa la wo le to, a ko, Ala la kaanuunoo miŋ a ye a laa mooyaa kono, wo le mu soŋo bundaa duŋ be ɲaadii le. Wo soŋo, wo le mu ntolu kooreelu niyo ti alifaalu la karoo la. Donc, Pakaawo de niŋ adresse be a la nuŋ kunuŋ, i ka a fo le Pakaawo alifaayaa. Niŋ moo wo moo maŋ alifaayaa Pakaawo, a ka muluŋ hani bii, i maŋ futa i niyo ma. Feŋ maŋ wo noo, moolu ye ɲoo batu le. Moolu sonta ɲoo ma le. Moolu bulata ɲoo nooma le. Moolu ye ɲoo kuliyaa le. Moolu ye ɲoo la kuu muta le. I ye ɲiŋ bondi Alkuraanoo le kono. Ala le ko, wa man yuti'i llaha wa rasulahu. Moo miŋ ye Ala batu, aniŋ kiilaa, muŋ na niŋ i ko i ye Ala batu, i te daŋ na jee baŋ? Bari a ye kiilaa kafu jee le, kiilaa le ye Ala yitandi n na. Kiilaa le ye Ala yitandi n na. Ala wo alifaayaa niyo, Ala ye a niyo bula ate Ala Taalaa batoo kono wo to le. Aduŋ niŋ i ko niŋ miŋ ye Ala batu, kiilaa batoo bi jee le. Ntolu dindiŋolu, moo wo moo i ɲanta i hakkiloo tu la le, i ye profiter. I ye porofitoo. I ɲanta a soto la daamiŋ, i kana fo wo to. Toomaalu ka ke lankaŋo le ti. Bari i ɲanta a soto la daamiŋ, niŋ i maŋ a soto wo to, niŋ lankaŋo naata, lankaŋo buka laa feŋ kaŋ, wo to a ka joloŋ ne. M maŋ a loŋ fo ŋa ɲoo moyi le baŋ. I ɲanta a soto la daamiŋ, i wakiili i ye a soto wo to. Niŋ i foota wo to, lankaŋo ɲanta ke la daamiŋ, niŋ i ye lankaŋo soto, a ɲanta laa la miŋ kaŋ, wo maŋ soto. Niŋ i ko i be a landi la, a ka joloŋ ne. Aduŋ niŋ a jolonta, i ka fuwaa a la le. I ye a je batu wo batu, niŋ a be tooɲaa la, Ala batoo le mu tooɲaa ti. Niŋ i maŋ Ala batu, i ye feŋ wo feŋ batu, i ye i faŋ ne toora. اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Batu wo batu, niŋ Ala batoo nte, tooroo le mu. Ɲaani kenseŋo le mu, aduŋ hani i ye i joo a la, i faŋo te lafi la a joo la. Niŋ moo fanikeeta dansoo la, i ko a ye Alamaa i joo a la, a ko bari bii n fanikeeta dansoo la, i ko a ye Alamaa Ala ye i joo a la. A ka a fo i ye, kana a fo i be n fee a la. Dookuu jooribaloo, moo ka fanka a la daliila kiliŋ kaŋ, a ye a loŋ ko a ye dookuu kenseŋo le ke. Ntolu ye jamba doŋ ke. Alamaa Ala baraaji la. A nene muka a fo i ye amiin. Nda dookuwo ke. Bari a ye a ke daamiŋ, dookuu maŋ ɲaŋ ke la jee. Dookuu wo dookuu ɲanta ke la daamiŋ, niŋ a maŋ ke wo to, a dookuulaa la fantooroo tooɲaayaata. Bari a la tine sotoo te beŋ na. Niŋ batoo te baayi la, Ala ye batu. Ala duŋ kawaakuyaata, niŋ i ko i be Ala batu la, a ka a fo i ye ne ko, niŋ i be soŋ na nte batoo la, n be kene kenseŋolu le yitandi la i la, niŋ i ye wo kene kenseŋolu muta, i be n je la le. Kene kenseŋ foloo, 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 foloo. I ko a ye, a ko i ye wuluulaalu. Niŋ i ye wuluulaalu muta, i si duniyaa wuluulaalu bee soto i wuluulaa to. Niŋ i ye wuluulaalu bula, i si foo duniyaa wuluulaalu bee la i wuluulaa buloo saabu la. I ye a loŋ feŋ miŋ i te a ɲoŋ soto la, kana soŋ i ye foo wo la. Kodi? Kaari mu n baamaa le ti, kaari mu n faamaa le ti. Bari miŋ ye i wuluu, wo le mu i faamaa ti de. Niŋ i ye duniyaa bee ke i wuluulaa ti, bari i wuluulaalu, i maŋ wolu ke i wuluulaa ti, i maŋ wuluulaa soto. Ala ye wuluulaalu miŋ dii i la, niŋ i ye wolu tu jee, i taata wolii wo wolii nooma, harijee le be i bulu. A te ke noo la kuu ti, i tiɲaariŋo le futata a ma. Niŋ i ye a je bankoo ɲiŋ yaaroo miŋ be keriŋ, duwaa ɲinoo miŋ be keriŋ saayiŋ, wo maŋ tara keriŋ kunuŋ. Bari duwaa jaabibaliyaa miŋ be moolu kaŋ, i faŋolu ɲanta a daliiloo loŋ na le. Yaara siifaa miŋ be keriŋ duwaa ɲinoo la, aniŋ a duwaa ɲinoo, aniŋ a duwaa jaaboo daŋo be dooyaariŋ siifaa miŋ ke, nte ŋa a miira a maŋ laa la dulaa to. Wallahi, n maŋ laa wo la. Ko a be laariŋ a laa dulaa to le. Moolu ka i la feŋo miŋ bee boyi, ko i be Ala ɲinoo la, Ala buka naa soto. I be feŋo miŋ bee ɲinoo la, ko i ka haaji jaaroo le ɲini, haajoo buka naa jaara noo. Ala duŋ maŋ tara feŋ kunto niŋ a maŋ ke joŋolu la haajoo jaara ɲaa ti, i ka a ɲini ɲaamiŋ a maŋ laa a la. Moo wo moo ye i wuluulaa tu jee, i taata duniyaa daa wo daa, i be feŋ doo le ɲoŋ soto la, i la wuluulaa ɲoŋ, i te wo soto la dulaa to. Moolu be i ɲaa bo la le, bari kiliŋ ne ye i wuluu. Toomaalu warandoo nteŋ kasi ti, bari a ye a tara i ye i taa warandi. Toomaalu buuɲaa maŋ ke kasi ti, bari a tara i ye i taa buuɲaa. Bari niŋ i ye i taa tu wandi taalu ye, wandi moolu be i taalu taa la le, ite te i taa soto la. وبالوالدين إحسانا. Feŋ wo feŋ niŋ i be a ɲoŋ ɲini la, aduŋ i si a soto noo. Niŋ i ye a soto a muta fo i si a ɲoŋ ɲini, i ye wo fanaŋ kafu a ma. Bari ite miŋ ɲoŋ ɲini noo la, niŋ ite be samba noo la, ite miŋ ɲoŋ ɲini noo la, wo kana kani i ma. Moo buka wuluulaa ɲoŋ soto noo. Bari moo ka i taa muta le, i ye a buuɲaa, i ye a kuliyaa, i ye a horoma. Wo bee nte ate taa ti, jumaalu taa mu? Ite miŋ ye buuɲaaroo niŋ horomaroo niŋ kuliyaaroo ke, ite le taa mu. Moolu laata moo la, a maŋ kuu ke i ye, ali a wuluulaa buuɲaa. Moolu jututa moo la, a maŋ kuu ke i la, ali a wuluulaa muta ɲaa. Ɲiŋ mu moo kendoolu ti, ɲiŋ wuluulaa. Haa, ɲiŋ maŋ sanaari wuluulaa kuwo la. A ye kuu sii moo ma dulaa to le, bari a ye kuu tiɲaa moo ye dulaa to le. Ɲiŋ moo doolu be keriŋ, hani wo ye moo miŋ neŋ, moo buka i joo. Niŋ i ko i ka a fo fo i maŋ ɲiŋ loŋ, ɲiŋ moo tiɲaariŋ, ɲiŋ miŋ hani a wuluulaa a maŋ a tu i ye. Wo ka ɲandiroo baa ye le, ka a fo dogora a tu jee, ali a tu jee. A la kataa yiriwaa ka a be wo le fita la i la, a tu jee. Moo wo moo maŋ a tu a wuluulaa ye, a buka ke moo la a be miŋ dimi la. Bon. Maŋ tambi kiilaa ko, ridallahi fi ridal walidayni wa sukutullahi fi sukutil walidayni. Niŋ Ala ye wuluulaa betoo dii i la, kana soŋ a ye kamfaa i kamma, niŋ a kamfaata i kamma, Ala ka kamfaa le. Kaatu ali maŋ ɲoo ɲini, Ala le ye ali duŋ ɲoo bulu. Wo tuma, hadamadiŋo, Ala ye a dahandi miŋ na, wo le mu a tiɲaa dulaa niŋ a dadaa dulaa, i bee ɲori ɲoo kaŋ na, i ye ke dulaa kiliŋ na, ɲiŋ kamma a kana taa ɲini dulaa doo to. Moo ka tiɲaa wuluulaa le yaa, ka dadaa wuluulaa le yaa. Niŋ a dadaata a wuluulaa yaa, wo koolaa, a taata tiɲaari wo tiɲaari ke, i ka a fo le a tawuta le, ɲiŋ si dadaa noo le. Niŋ a tiɲaata a wuluulaa yaa, wo koolaa, a taata dadaari wo dadaari ke, i ka a fo ɲiŋ maŋ a keɲaa loŋ. Fo ɲiŋ miŋ tiɲaa, ɲiŋ ye miŋ ke, i maŋ wo loŋ. Wuluulaa kuwo maŋ ke kundiŋ ti. Fondinkeelu, ali ŋa a kata. A te tambi la kiilaa ye miŋ fo Madina fondinkeelu ye. Kuntum sigaara qawmin wa sata'uduna kibaara qawmin. Wa kama tadinun yudanun. Niŋ i wuluuta, miŋ be santo, i maŋ a muta feŋ ti, kana futa santo. Niŋ i futata santo, santo futoo ɲanta ke la i fee le. Moo miŋ maŋ soŋ kata la a wuluulaa ye, a maŋ soŋ kuu ke la a wuluulaa ye, a maŋ soŋ toora la a wuluulaa ye, niŋ keebaayaa siita a ma, a be ke la a fee le. Ton si a kata nuŋ. Aduŋ m be jamaanoo miŋ to, a wala a be wo tariyaa ti, a fahamoo maŋ tariyaa. Kaatu niŋ i ye i miira siyaaree miŋ be keeriŋ bankoo kaŋ bii, moolu be kirikiroo la, i be ninsi nankaŋ bee faa la ko i wuluulaa la siyaaree be wolu la. Ite wuluulaa be baluuriŋ i koto. Ɲiŋ doo taata laakira la, wo le ye wolu duŋ wo la. Ite taa be i koto. I ka taa wandi siyaaree la, i ka taa wandi Alkuraani karaŋo la. Hani bii a meeta ka wandi i faŋo taa to. Ɲiŋ doo faa le banta, walla a baa le banta. Miŋ be a bulu, baawo a si a dii noo i la, a maŋ a dii noo i la. A ye moolu kafu ɲoo ma, a ye wolu domorindi fo a si futa a faa ma, walla a ye futa a baa ma. Ite faa niŋ i baa be baluuriŋ i koto. Ali la jammaa faŋo nte, bari dulaa doolu, fondinkeelu ka a batu le, niŋ suutoo keebaalu bi naa laa la, wo tumoo le i ka a taama le. Niŋ i ko paa wo be laariŋ ne, wolu ye laa la. A ye a tara a ye a parendi miŋ kamma, a te ke noo la paalu ɲaa la. Ka ke i ɲoŋolu la dookuulaa ti. I ye i la sotoo siyaa i wuluulaalu ti. Aduŋ ntolu miŋ be siiriŋ teŋ, fondinkeelu, ali n seŋ wakili. Kaatu ŋa kuwo bee laa miŋ kaŋ saayiŋ, n si n hakkiloo tu wo to, est-ce que wo be beŋ noo la le? Koyi kotoomaa le be taama dulaa, wo le ka feŋ kii naa, ka ite niŋ i faa niŋ i baa bee balundi. A ka a ke a la kontoo to, ite la kontoo duŋ? Ite ka a taa ye a borindi wolu ma, aduŋ ite ye wo le soto. I ye i faŋo borindi wolu ma, aduŋ ite si ke noo i ye kiilaa ti. Niŋ sooloo sotota, i ko ali ye wo miŋ kili, niŋ ali ye a kili, niŋ a ye miŋ ke, a taa mu wo le ti, ite taa le. Ntolu miŋ be siiriŋ teŋ, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, masiiba jewu jewoo le be n soto la. Niŋ fenkoo banta, i ye ɲiŋ kumandi, i ka a ye fenkoo banta le. Nduŋ i fanaŋ si kuu doo ke noo le, ite buka feŋ wo feŋ ne ke, masala. Moolu be a bee talaa la i koto. I ye a miira fo i be i dahandoo la, nduŋ moo bee ka a ke a kuŋo le. Wo kuwo nambaroo tariyaata le. Niŋ saafunoo banta, miŋ be taama dulaa, wo le be a ke la. Niŋ karisiinoo banta, miŋ be taama dulaa, wo le be a ke la. Niŋ kinoo banta, miŋ be taama dulaa, wo le be a ke la. A be baraaji ɲinoo la de, a be duwaa ɲinoo la. Ite duŋ? Niŋ i maŋ i hakkiloo tu, a siidaa, diŋolu ye diŋolu daŋ. Niŋ n taata n futata soobeeyaa kundaa, soobeeyaa kundaa mu joosuu le ti. Miŋ maŋ miŋ dookuu, i buka a dii i la. Niŋ i taata Ala kundaa to, i ka a fo i ye, i ye muŋ ne ke? Niŋ i maŋ feŋ dookuu, feŋ te i ye. Ala beteyaata fo moolu la miliyaaroo ka miŋ sii i ma, i fanaŋ la dalasoo si a sii i ma le. Haa hee. Moolu la dalasoo si arijana sii i ma, moolu la miliyaaroo si arijana sii i ma. Moolu la kodoo si arijana sii i ma, i fanaŋ sinkaloo si arijana sii i ma. Moolu semboo si arijana sii i ma, i daakaloo si arijana sii i ma. Moolu la tuloo si arijana sii noo i ma, i fanaŋ buloo si arijana sii noo i ma le. Ala maŋ feŋ naati miŋ ye a tinna ite te arijana soto la. Niŋ i naata a kata fo i maŋ arijana soto, niŋ i futata Ala ma, i te dantee la. I ye miŋ ke kaari, i ye moo le kente, a be a fo la i ye fo n maŋ doo dii i la, i fanaŋ si n soto noo miŋ na baŋ? Muŋ na ne ite maŋ a ke? M bee ka deŋ faa kiliŋo la, n ka a faatu doolu bulu, wolu ka a balundi, wolu ye a barakoo taa. Wolu ye a la duwaa taa. N bee ka denbaa kiliŋolu la, n ka wo baalu tu doolu bulu, wolu le ka faanoo saŋ wolu ye, wolu le ka saafunoo saŋ wolu ye, wolu le ka tara i ye haajoo la. Ntolu ye wo tu jaŋ ko kaari le ka a ke, a ka a ke puru a faŋo. Ite ka muŋ ne ke puru i faŋo? Muŋ na? Woloolaa mu kere kenseŋo le ti, moo wo moo ka a dookuu i faŋo le ye. N ka wo le fo moolu ye, hani n na ɲiŋ bankoo kaŋ moyi, ko ali ŋa a fo tubaabudunkoolu ye. Ntolu le be ka a domo la, wolu ka a dépense. A koyita le. Kooku, haa, tubaabudunkoolu. Muŋ na i la dalisoo mu itaalu ti, n na dalisoo mu ntaalu ti? Haa, ali ŋa duwaa, wala niŋ n siita n ko ali ŋa duwaa. Jaamelu, haa, jaŋ kuwo be koleyaariŋ ne, bari ali ŋa tubaabudunkoolu kili. Buŋo miŋ ye a loo, wo le taa mu. Niŋ a kodoo te i bulu, a jaata kereyaa bee la. I naata i be a wuleŋ ke, niŋ moolu be a keɲefayoo la, i ye bo jee, i ye taa i la haajoo la. Niŋ domori waatoo siita, i ye naa, i ye a domo. Niŋ moolu ye i faŋ kanu, ite maŋ i faŋ kanu. Woloolaa, niŋ a be i bulu, i profiter. Niŋ i niŋ moo 1000 denta wuluu la, a la, ali moo 1000 ne bota faa kiliŋ. I wakili ite, a ye ite dammaa wuluu, niŋ wonta a ye i niŋ minnu wuluu, moo kana sii i ti. Ani meŋ banku meŋ kaŋ saayiŋ, m maŋ lajal loŋ. Bari hani tabiroo, wallaahi, n na ɲoolu la loo sotoo koleyaata. Moo wo moo kaboo kuliyandinta, wo ko ate te taa loo ɲinoo la, ali ye dindiŋ meseŋolu bula a la. Dindiŋ meseŋo niŋ a ye loo ɲini, puru ate le mu de, ite nte de. Kuu wo kuu, i ye i faŋ tambindi a la. I tambita miŋ na, i te wo soto la. N be bankoo kaŋ, a fo tariyaata a sotoo ti, aduŋ ɲanta a soto noo la le. Moolu ye wuluulaalu la duwaa soto, i maŋ kotoboo, i maŋ dalasoo soto. I ye wuluulaalu buuɲaa, fo i wuluulaalu be bo la duniyaa jaŋ, i niŋ seewoo taata. I ye i tu, i tuta a barkoo kono. Wuluulaa kuwo nte kampaayaa ti. Aduŋ niŋ i maŋ soŋ wuluulaa ma, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, i ka soŋ feŋ ma, niŋ i maŋ siyaa wo ti, i niŋ a kuŋ ka kaaɲaŋ ne. Baawo bankoo ɲiŋ suwee le be keeriŋ, moolu be balaŋo la. Moolu maŋ soŋ wuluulaalu ma, bari i be soŋ entraîneurolu ma. Nka i ka faa jeloo la, i ka a je i ɲoŋ kambandiŋo la ka a buloo kosi kosindi, a ko ali wutu boroo ti. Landa fata, fata, fata. I be bori la. Niŋ a ko i daamiŋ, ali loo daamiŋ, kirisi ye loo loŋ na jee, i si a fo faloolu le ye ferewo muta. Ali boyi bankoo to, i ye kumaasi i ye boyi bankoo to. Ali ali kuŋo loo, i ye i kuŋo loo bankoo to. Niŋ wo naata suwo kono, i ko baa kii la, a ko i nante bataata. A fulandiŋo wo le ye a borindi wuloo kono fo a lafita a faa la. A naata suwo kono, a batanta a wuluulaa. Bituŋ moo te a saasaa qualité miira noo la. I fulandiŋo wo le ko i ye wutu boroo ti, i wututa boroo ti. Jonkoto, i ye jonkoto, a ko i ye tuloo muta, i ka tuloo muta, a ko i ye sawuŋ sawuŋ, i ka sawuŋ sawuŋ. I ye ɲiŋ bee ke, a ko i ye saayiŋ i be i kuŋo le loo la bankoo to, i ye i kuŋo loo, i ka i siŋ waliwali santo. I seeta naŋ suwo kono, i baamaa ye i kii i ye baŋ, i faamaa ye i kii i ye baŋ. I te a défaite siifaa miira noo la. I te a miira noo la. I te a miira noo la. I te a niikuyaa miira noo la. Wo tuma, philosophe le asr ko, wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun. Miŋ be santo, a ko i si i hakkiloo tu a to, i la dadaa be ate le to, bari i la tiɲaa be ate le to. A ko i daa bo duuma kuwo to. Miŋ be santo, i be dadaa la jee le, bari niŋ i maŋ i hakkiloo tu, i be tiɲaa la jee le. Moo wo moo i wuluulaa le ɲanta dadaa la jee, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, i si tiɲaa jee. Niŋ i takita ate bala, hani i si i hakkiloo tu daafeŋo bee to, i si taka a bee la. Niŋ i karata ate ma, niŋ Ala ye i maakoyi, ndombi i la tiɲaa si koleyaa. Fulanjaŋo, wo le mu n na ɲoolu ti, i ye a kata, kaatu ŋa a miira ɲiŋ taabuloo to, itolu le ye kodoo ke jaŋ, ka a kata baake. Bari i ɲanta i wakiili la le. I ye kata dulaa bula i faŋ ne, ka a kata wo to. Wo le koyita. Ntolu wo m be duwaa ɲinoo la ko. I ka duwaa ɲini jumaa le, n diŋolu. Wallaahi, m be bataariŋ n diŋolu. Ko, i niŋ miŋ ye diŋo soto, niŋ i maŋ wo muta feŋ ti, i taata minnu yaa, i te i duŋ ke noo la feŋ ti. Musoolu ye futuwo lankasaayaa siifaa miŋ ke, hani kiilaa muruta naŋ a duwaata ali ye, a duwaa la jaaboo be nte le la. Ali ye katu. Wallaahi, ali la kataa le warata. Ali be kodoo bo la, tinee buka soto. Ali be bataariŋ, ali te nafaa soto la. Ɲiŋ duniyaa sadaaboo miŋ be keeriŋ teŋ, maŋ Kadijatu naa loŋ teŋ. M maŋ Aysatu naa loŋ teŋ. M maŋ Nafisatu naa loŋ teŋ. M maŋ Zaynabu naa loŋ teŋ. Bari i ye i la haajoo le loŋ, i ye a dandi i ye, Ala ye i la haajoo jaara. Ɲiŋ sibiti tambilaa doroŋ, m be a fo la Martha Sum na ziyaaroo doo to. Assane Seck, ministiroo la ziyaaroo to, a la musoo ko n ye. N niŋ a ne be kacaa la, a ko n ye nte, a ye diŋ moo naani ne soto, diŋolu kawukuyaata. Duniyaa feŋo bee le mu wo le ti. N ko a ye ko, muŋ ne ye i sotondi ɲiŋ na? A ko n ye kuwo maŋ siyaa baake. A ko n ye duniyaa kono, a ko n ye nte na woliyoo maŋ siyaa, a ko n ye nte maŋ wolii loŋ. A ko n ye ŋa wolii kiliŋ ne loŋ, biriŋ ŋa a loŋ, m maŋ naa soola wolii doo la. N ko haa? A ko haa. Wo woliyoo, wo le ye ite la diŋo bee ke taa? A ko haa. N ko a ye wolii jumaa le mu ti? A ko n ye n keebaa. A ko n ye Assane Seck koolaa m maŋ moo loŋ. A diŋolu, dimmusu fula, dinkee fula. Kiliŋ wo kiliŋ, niŋ i ye a too fo duniyaa daa wo daa, niŋ i be Senegal kuu kalama, i si a fo i ye ate le ye ɲiŋ bee mara. A ko n ye biriŋ n futuuta, n ko, a ko n ye ŋa kuu kiliŋ ne muta, n ko muŋ ne mu wo ti? A ko n ye nte maŋ a loŋ miŋ diyaata n ye. N ka a juubee le miŋ diyaata a ye. A ko n ye wo le diyaata n ye. A ko n ye teeri te n bulu, ate le mu n teerimaa ti. A ko n ye niŋ kuu be n diŋolu bala de, wo le ye a tinna kuu be n diŋolu bala. Baa, atolu be ɲiŋ yaaroo miŋ bee la. N taata Teba siyaaree to, seruŋ duwaata jee a maŋ jaabi. Tuubaa Makaloo fanaŋ n taata jee bari kuwolu maŋ beteyaa. Njaasaan fanaŋ ŋa sambalaa ki jee a maŋ beteyaa. Muŋ ne i te i faŋ korosi la, i be buŋ miŋ kono, i ye kaaɲaŋ jee baŋ, i ye kuu ki jee baŋ, miŋ si a tinna saama i fanaŋ taalu ye beteyaa. Kee funtuta keeriŋ, Ala ye i duŋ kee miŋ bulu, wo le mu i kee ti. Wo kee wo le mu i haajoo jaararaŋo ti. Wo kee wo le mu i la suturoo ti. Wo kee wo le mu i saamoo ti. Haa? Niŋ miŋ maŋ a kee muta feŋ ti de, a ko a be wandi kee le ke la a la feŋ ti, fo wolu si ate diŋolu ke feŋ ti. Haa? Niŋ a la turoo falinta, a be n tereŋ na le kaatu a ye a fii daameŋ, i buka a fii wo to. Musoo la kee batoo, a la darajoo mu wo le ti, a la toodiyaa mu wo le ti, a la kuubaa mu wo le ti. Hani niŋ a ye i yele, i ka a fo le a kee ye i kuma. Moolu ye a loŋ ɲaa wo ɲaa, i ka a kee le lamoyi. Fo wo nte? Wo tuma Alamaa Ala ye a sooneeyaa n ɲe. Ali ŋa wakkili noo. Moo wo moo Ala ye miŋ tambindi i ɲaato, i wakkili. Ate mu miŋ ti i kana wo juubee, ite be miŋ ke la a ye wo juubee. Kaari niŋ i ye wo fo i ye ka taa a fo la haa keelu fanaŋ maŋ tiliŋ. N ko kuu te i ye daa tiliŋo to. Kuu bee ite la baaroo le to. I ye miŋ dookuu, Ala be wo le ke la ite ye, Ala be wo le ke la i diŋolu ye. Niŋ miŋ ye a loŋ i ka dookuwo ke i faŋo le ye, moolu la tiliŋo niŋ i la jenkoo te ite bali la dookuwo la. Wo to baadiŋolu, n taa dulaa sabata. N be kacaa loo la jaŋ, ali si hakkatu. N se wakkili. Ŋa n soobeeyaa n na diinoo la. Ali ŋa kiidee bo Ala la buŋolu la, ntolu faŋolu ye buŋolu minnu loŋ ko ŋa i loo Ala le ye. Moo wo moo ɲanta i faŋ je la wo buŋ kono le, ko wo buŋ kononkoo le mu i ti. Niŋ n maŋ beŋ ɲoo la buŋo kono, n bee ɲanta beŋ na Ala la buŋo kono le. Ali ŋa kiidee bo Ala la buŋo la. Saatee si tara waritiŋ doo bi jee, misiroo doolu kono sapa kiliŋ. Koomoo muumee ye tara kiideeriŋ. Saatee to miŋ ye a loŋ musilimoo ye moo 200 sii jee, a ye moo 300 sii jee. Ŋa a loŋ wo maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ, bari n ɲanta wakkili la Ala la buŋo ŋa jee ke i ye a ti. Moo kana faama Ala la buŋo to, a ɲaa sotoo bee la, a jaata kereyaa bee la. Wo jee la ŋa hakkiloo tu ɲoo to n na siyo kono aniŋ n na baadiŋyaa to. Ala ye ɲiŋ ne dii n na. Moo soobeeyaa wo soobeeyaa i ye a ke, niŋ i maŋ siyo ɲiiɲandi, i maŋ baadiŋyaa ɲiiɲandi, i la wo soobeeyaa mu wandi taa le ti. Wo to, ŋa a loŋ n ka ɲiŋ miŋ fo, n ka a fo n faŋ ne ma, n ka a fo n faŋ ne ye fanaŋ. N buka feŋ yitandi, ka a yitandi atolu la. Ŋa ɲiŋ loŋ ne, diinoo miŋ bi jaŋ, aniŋ soobeeyaa miŋ bi jaŋ, aniŋ Ala miŋ bi jaŋ, niŋ ali maŋ duŋ Ala foo la nuŋ, n te feŋ fo la jaŋ, kaatu feŋ maŋ mankee jaŋ. Bari duŋ diinoo mu ɲoo kacandoo le ti. Doo bi jee moo ka tara diyaamoo la le, a tara a be a faŋo dammaa le ma. Aduŋ ŋa a jiki ɲiŋ moo dammaa ne ti. Bari feŋ te keeriŋ miŋ niŋ atolu la tanoo be beŋ na. N be alhaka boyindi la kumoolu la miŋ niŋ i ye a loŋ, niŋ i wulita Kayira Kaba fanaŋ, Bari loŋ bii a taaɲaalu mooyaa naa soto se bula jee. N be ali jayi la atolu organisationnaalu. N be alifaalu tentu la, keebaayaa be keriŋ ɲaa wo ɲaa, niŋ jaatoolu maŋ saha ɲaa wo ɲaa, bari i sawarita Ala kanoo kamma. I ye haajoolu bula naŋ, aniŋ fanaŋ ka naa dimbaayaalu haaɲindi. N be kumoo murundi la imaamoo kaŋ, aniŋ alikaali baa kaŋ. N be ali bee talaa la duwaa la, ali se duwaa Jasiŋ FM ye, bari ali se duwaa bankoo la kayiroo la, ali ye duwaa saabu ɲiŋ maa la musilime bankoolu muumee bee, aniŋ ka duwaa fo Ala sembeemaa bee, jaaribii ɲoŋ loŋo la, bari ɲiŋ kafoo kurukurulaalu, aniŋ ɲiŋ kafoo loolaalu, aniŋ saatee fondinkeelu, n be atolu alifaalu daani la, ali se duwaa n ye, i ye ɲiiɲaa miŋ ke, Ala dammaa le be a joo noo la. Bari atolu la duwaa ɲiŋ maa be n hakiloo tenkundi la. N be baadiŋ toomaalu fanaŋ jayi la, n be i tentu la, minnu naata ka n kiidee fata. N be a fo la ali ye, kullu amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.